where I wanna be. Drinking the coconut water from the coconut shell at the luau down by the sea. Waikiki, oh, feeling so free. When island boy is holding me tight, making sweet lovey-dovey to me. Oh, tuga tu waiki banana. Oh, tuga tu waiki banana. Andini na popoia ba o tula matapae. Waikiki tamure. Easy living sunny days. Tu Waikiki tamure. When the music starts to play, Waikiki, oh, feels so free. You'll find your honey at the gold sunset, by the water, down by the sea. Waikiki, oh, sweet to me. He showed me island pineapple men, showed me banana, showed me romaine. He showed me island pineapple men, showed me banana, showed me romaine. Waikiki tamure. Easy living sunny day. DJ Sua. Oh, oh, oh.
so tātou Fiafia ngale tai au ina wa se mari tai me lo wanti luas furua minuto o te nei le tu la se fulu ia pe ole fa fonga mai nisi o tātou pokala me fanga solo na i tātou musika te tu ina fo di tātou wa tunu i tu te manga luenga o lo fianga iai ia ele ngata fo i leo le tāpua inga ne tātou tamam tina mātua la ua mai atu le unanga mo le tautua le sunga la ta mai meni fa pe fo la fianga ngal mana na tasa va lua ma le tātou pokala le malua le tai au pe nei fa fonga mai iai ia ilo nga tolo nei va yaso le tātou i la solima le nei o le masina wa so lulu fo i la tu le nei va yaso o ngā tutonu le va yaso i tātou ngā luenga ia o lo whengai ma tātou ia o le nganga Fiafia ia ma le loto whaafitai whaafitai le atu ilo nā lofa ma lo nā ngare lei lana pule whaasoi le tau se fuma so mātu wola le a o tātou toi mafuta ma tātou whailo iai ia ile ne ia so lulu i tonu fo i o le tātou paklame ia i lunga le tau tuwa uranga le wira Samoa se fuma lima tolu amo ia ma le tau tuwa masani le tātou Fiafia Mai pe ona tau tuwa le tātou watunu e manatu la nei tai au lo solonga le leima manuia ia le tatu watunu i ngā ruenga ia e mai se foi la tau le mafuta mai tonu mauta malawa tapo inga nei tatu tamam tina matue mauta malawa fatalo fatu tatu pokalame malo se fo manuia malo fo langi mama ia e malo fo lau malo mo le tapo inga malo no fatalo malo sa idi le tua ela lan pongi ia e whanono manua i le tua wā ia tiuta mga ruenga wha malo atua le tātou pakarame leita au ia ma whawhedo i atu ia te o tau tamam tina mātutua malo lava le onasai malo le pale malo le wha malosi ia le liu mai le tātou whawhedo ia i ma le tātou whatalofa i lau whenga ruenga tofi le tua i sunga whawhengainga o i la tua o whatuna pa ulia fo i whata whaitaulanga ese ona le tawasuina le povai o le ola fatanuina foi le latu vala wina pe ona tofiai le ngā luenga le tua fatalo fatu ma fafelo ia tu tatu pokalame ma lo le seifu alau de lei so lo tatu watu no na wanga ia tu tu ma luenga ma sani pe ona ma sani ia staitasi fatalo fatu ma fa malo ati ia tu to ma lo le usu le tai o ka se ma lu lu le tau ma kwa e se le ma lu lu bo ia tatu ia kusu ia e ti ngā na malulu ai usu a tātou i le whape a malulu na tātou momo e a lea yo e whamalola le pokala me whamaloa ti ati oina usu le wawe au o i le ato fo i lea na usu atu neli tae au a le ngata fo i lea whamaloa atu i le ato o lo whiangai ma ngā ruenga i tono mauta malawa na i tamama na i tina o lo whiangai fo i ma le tape na ino na i whanau la onga whamaloa atu le tātou pokala me li tae au malo le soifo manuia malo fo le sa e usu tātou e whainga ruenga le tai au. A o le tangata no fufale. O le pisi fo ia na ia pokala me le fale. Ioi, ia wai whai o tape nanga o le fale. Ia o le momori ingo tamaiti le aonga. Tāpena tamaiti le aonga. Whai le lanzo tamaiti le aonga. Ia alu momori. Fo i maula la ia lea, whainga ruenga le fale. Furfuru ino le ipu. O le veke mui o le fale pe tāpena le fale fo ia manaia. Mai le pōne na momoi ai. Ia fuluane ipu baba ia te po fatanga mea vai vai tele o ngā ruenga tangata no fale le fai ia alu fafo pe a fa pe la ia tonga la au ia e alu vele tonga la au pe alu fui langa tonga la au baba ia tu le sipito tanga ia ne le sipito au ne ese me fale tonu wa mea umane a fale tonu e tua ina la val no fale ai oka aringi foi ngo fale ngale moi a watu e ngasu le fale e kua inga ngo fale a kua inga ia a watu e fale tonu le furuina ipu ma le pōne pō e kua inga ngo ke ofo foi au ngi kanga ka le lavafa asanga ipu a waku e le kape ngai lunga ma fa malu ma ia afu nga mo ai oka le ki o afiri ia ngi fale o ngi ia o mai ia e kua inga ngo fale yo ia awako fele fai se me ka ke ofo fo ngi kanga le moi ale fai se me ai se ma fo ia le fai ngaruenga o kala ngai fa ngo fale ia ai watu do lai le fale o makwa ma ngai ia fai ole au le le fale ka pe ngang le fale o ipunga le uma fufuru ma solo ma ko le ka poki o ako fo ile makwa ma ko kiki alwa e no marka peka le vacuum o le fale ia e waku ile fafu makwa ma ngai fa mai o ka kalo fai si kengia ia kalo fai si fafingi kalo fai iskama lua ia kalo fai si afanga la fai kala va vi fo le tangata no fale mai ele ma se puse me
ai ba ai ku lolan ngofo fale fu ida ngale manga ai ma abe fa ngasu ipu fu e oke lan ngofo fale wa foi la ba ngofo fale ola ngalu ngale ki nga kapenga ki nga inga fa mama ipu ma solo le sing lungo le sing ma me ai ba ai tu lola wa fale tonu mai nga ba ai lola le oke ngofo fale o mo fa bi vi la to fu ila na fa ngalu benga mai oka kai manga ka ko fale mama me manga yo ngofo ki nga le fale wa for ki nga fa yo manga ngalu benga fale a inga fai ole momodi ia o mai le fale oka wa mama ke vai e moi lunga ka peka e ai se me pipi e o singa me ai fu ile wa lunga ka peka o makwa i suangi o mai lunga le fainga ngofo fale la le mo mo tangata matala e o kwa manga ba ku le la baba o kwa vela le me ai mo vela le me ai ia o ku le i o fa wa fala la ka nga me ki nga malulu awa kau mo ka nga me fa fole la o mo tangata matala le malulu mo ka fo ile wa fala utele lo na mafau i me manu ia lo na ainga ela e o atu fo ile ila o fainga ruenga e o kunga makwa manga ia pi o le hotel le fai o ngofo ai sui i o ngofo i kai mi uma i o ko ile ai se o koka pipi i kongo le fale lunga ia lau ai makwa le aingi me ngasu ai mo le matalo tangata no fale ai ama sepu do la singa me foi pole ipu ele ola ele furua ngale ai ma fa puku nga lau po me ai ngale ai ma ko uru la lunga ka peka ele ka ngo fi ingi lunga o ngalo la wo so mar ko mo lunga no fa ai vai do la inga wo so lunga mar ko mo lunga yo kamala nga manga ba ku makwali la va ngale ai ma ku la ngai pu lunga lau ia walu le oke lo makua oka o ko kinga ko ma vai wa mama fa solo a ko va ia ku dungo le sing le ingi me pai mai ai ko ke vai dungo le lau o ila lo lau ko lo wala ku fa ka e ma o ko ya ringe se va ai o ka se ngasu o ngala ngo ko ngo sai do la ile i winga ma le oke tangata no fa ai se alme oke awoni isi me fa li ton ya wai umang oke kama yo ya ko ma ko ku ringe ya ka fa ko ngo ko ya ko nge fa ko kama ka le do po fe ku fa yo oke angar ka ngo fa fale ko kama wa pe ko inga vai fo ide yo mo mo tanga jala ka penga a hotel ale tina po tanga no fale o sa ila tato la nga fo ila ka ko kia ku fale o ka se manga yo beautiful me umba makwa imanga ya o ipu makwa ngale faka elo nga ipu masolo maku ko kongor kapoki momole tangata matala yo ile wakwa vela male kuka lo makua ia awangi yo ako ko ka fa kali ngale wakwa ia mai lo dunga lau ai ese mo mana ia mole lo tamana batu alai makwa siku di pale ngi mai ale manga bakula le pe fa ko aka pula mai makalo ngo fale wa lu la so moe ka ko ipu ya la fu sumalango ka ko la pisia la le ai ele sa maka ko ia afu nga le ai e fe ko ai mafidi ya ka ko lo la ia le kulanga boi fo la ngo fale lu ka ke o ka ko finga luenga ai fa sanga ia le Facebook wa ngofo ai fa ile I falalata la ko ia makwali ngo ayo se me ai manga baku makan kau solo mai makala ko kwali e walu po finga luenga e walu le po finga luenga walu le po ngofo no fai kala ia no Facebook manga baku la finga luenga fa ko akau mingoi mai le ka poki la ko ma mingoi mai au furu mai manga hip ya vai la ngaso le au finga luenga ku ia eu fa ia ke o le PO maka mar ke fo ia o aunga o le ngo fale ia ai ngo sai fo tato e mana batu ia ngo sai ile fa ngo fia ngalu ngala ngo fale pa balol ngalu lue balol jawa tai pa malotia ese mo lo mafuto mai nai pro Wellington lai fale apa lau fa malu lo mafuto mai nai pala li fale fa pe ali balol se fo lau de lei pa talo fatia siniva polo fangalilo pa aptade mafuto mai ia fa talo fatu le sunga fa finga ia o pau John Basi uso
Malole on sai malole to wata imana banga luenga tai ao. Patalo watu sia sia stau to sili alo fatu brother. Roma futo male nei tai ao ngata foi ia Senegal. Radio Siva fatalo watu tatu tau nei tai ao fo. DJ fasa malu malole se fu doctor. Chance lota malole se fu lau le mafuto nei Avondale. Tua sao fa fele atu mafuto mai marainga nei Brisbane aus Italia. Vai le muli tai ao. Ele fita Vale fai gata Ole usuile malulu Ya souma Timugapo Hello, jamon tatu so te atile nang matua le fiong ngal man manda vai fangolo na seri Male Pacifica Family Health Group. All of the advocate lotu to malantai maftu bana Alaska. Atalo bati apa napa sila fau ngal wenga. Vai si malu do le tai Johnny Fee now malo se fola le maftu bana pu nui papa toy toy. Tabita sui fatau. Ba bitale maftu mai. Luciana Farefatu se fola le Justiva mafuta bana campa eu se Italia. Pamalo tu foi so ya unga. Eu se ya unga malo se fo monia tuna. Kasi le tangata malolo ai masi le ai se malolo. Le se kade ua e uma le faltu ya mele. Mota malofa. O sule taiao ai sawa pongsa. Momo le ainga.
O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mom, Dad, asia e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mom. E whaalu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafufunga fo'i. Wala au le au nanga. Ale mapu maia. Ile o valusulau. Lua tasi, lua lua. Tala no iai. Paaso le mu iai. E mawai lo o lua fiafia. O valusulau. Lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. Dental smile every day. O te ngana unifo, whawape nei loi le Papatoetoe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai, pe wala au mai i le Papatoetoe Dental i le lua fitu valu, whawalu tolu o le tuatusi, tolu fitu lima, Great South Road, Papatoetoe. Dental smile every day. Toi tali mo tatu po kala ben leita yao le ua se mai te mo le wati to luas fulu minute on jalo le tula sumal jasi au nang mo tau family health group mo tatu pe ona i foli tau le fionga yang al mana vai fangarona seri vai aso umalaba e tau pe mo tatu atunu failo fa manatu ina i mo fai ona so sani mo tatu ia ili special fulu ai mai so tatu fa mai ba unang al tatu family health group le na olo la tala tane ya oi fatala fatu ngal mana malo se fo mo lita au fo. Ia patalo patu ko ina sunga titia. Ia malo se fo mania po nai tu tato ngadrenga. Ia be ien ne ia manoa patalo patu ai foi. Ile pa ia male malo se tato watu no. Olo mfai no fa fonga mai tato kalamin ni taia fo. Sunga Fiafia Mai mo la to tua tu po mani ya me sele pa ia nasi o Samoa ya talo fa lava Yo e fa tai vi ele tu nei tai au ngal mana o faisi pisi o le nei vai taimi ai mai se for tu langa al special fulu ia male malulu a pe ona ia o ka se malulu ngal man wa saude masina nei lo no valu te vai tu vale wa faisi mai ini mar saude malulu. Iyo pape ai nei ya amata ona fai le mo atu le ma ati mai o malulu ya e pe tai o le lava tato te ya lava e pe o le fato a matua o le taimi tu o malulu tu fo ila tauna uma ne ya e fai unga o le masina nei amatanga o se tema ya wa tawona amatai ya lesti season season for le funga la au ya ma tulanga fa pena ya ele ai lo langona pe o ana pot pe fa 4 degrees ya le o madu luan po ole e tau lava on tato wa mata tu ina ya mo pe ma fan i tono tato mo te malawa o lo tato ya me se po wa ainga o lava ina ia mafan whanau ia e mese lava nei tua a o lo matua tauti o lo tato nofung tato o lea e nana o mia ia tato ngā lue whatat a wā o teimi lale nei ia o lo o manulu feta lei tamaiti ia ono pisi ai uma male ai ngā atua ia e lei lava le pisi ama maua a wa oman fatau no pui o fulu Maria e anga le pisia ia mamawa
ia ma vai atu loa ia tau le manava mai aua tale saulu fatale ia ma tulaga faapena ia e o atu e vai le fo mai ia ale ua faapea mai ia ua taulavea lou itu aua o faupuga na tiatia ia vai lou itu lea ia ngai faapea ia leu famai o lou itu lea but in actual fact ia o wala ia mama mama wai lo fo e lua mama mama le tu tong sao mas mama le tu tawang pan a faapea mai la fo mai o lea ua taulavea lou itu o lona uiga po o fele itu na te faalongoina a tale tiga ia faasaua iloa pe faapea mai ia ua e maua pneumonia ia ua o complication tuma na o le fulu pe a le vape ona togafitia tusa o itu tuga lena o le fulu uae amata atu a le fogifogi e le isu tiga le faai ia faalogo atu o tau le manava a latu ai aina ia ua infecti loa ia ua tau le tale ia vai atu loa ua tale mai ua mafiafia lanu ena ia pe filogia foʻi ia ona e loa laia le ua matuatele lava le apaina o ua laia ia ma le mamā o le ia tatou mataitu ia e maise lava le taimi o le malūlū maise le afiafi po e faalogo atu e ia e susū pe moist ia tonu o le fale ia o le ia vaai ia mafanafana vaai ia landlord po o fai me tau ona fai ma o tamalao o toʻo o loo tou iai which also means o lau o le a fai o fale o le wins po o fale le malo ia e responsible le malo ina ia fai mea uma tau ona fai ia mafanafana ia fale ma o tamalao ia o le vaega na e tau ana tatou mataitu o loo maua pea lava le avanua e faataunuu ai tu ia tuipuipui o le fulu ia sa fai le matou health event i le aso toʻanaʻi i Robertson Road i le AUG le hola pulepule taman pulepule ia e leʻi toʻatele foʻi nisi o le atunuu na watu na le aulotu lava sa ona ma faaoga le avanua e fai ai tuipuipui o le fulu ia o lea maua mai foʻi tatou faamaumauga toʻatele o tatou tagata e lē o atu e fai ia faaoga lea vaega ia e lē o tatala pea le avanua ia i tatou uma lava up to faiʻuga o December o lea la amuia tatou tiatia o loo iai avanoa faapene ia e ona ui foʻi lava o le pisi ua i lē oo ai e vaai le fomaʻi ia po le tele foʻi lava o manatu faia le peia tetee agaʻi puipuipui ia ai leai o tatou uma o tatou malolosi mai ona sa fai o tatou tuipuipui uma o i Samoa tatou teleʻi loa a o komiti iaso ia ia na tasiʻi uma tamaiti ave tatui fai tuipuipui pe iloa i tinā pe le iloa pe alu i tinā faigaluega ia o aunties ia ma grannies ina ia ia latu loa le savaliga o tuipuipui a le access committee ia ave uma agaʻi ai o lea la e iai ale aoga o tuipuipui ai tatou te malolosi ai e faaupegaina ai o tatou tino e tetee atu ai i faamaʻi ia pale ia e fai ai ia tuipuipui nei o lea tatou toʻaga pea i faaogā faaogā ia le vaega lea o loo iai foʻi ia cases a le covid i le taimi nei tiatia ai ona e faalogoina tele la le matauaga i le covid ona o le ua ia le tuipuipui e puipui ai tatou le covid ia o lea alu e lau fomaʻi faalaaiga e sisili agaʻi ai ma faamautinoa ai ia le tulaga o loo e iai ia ma aiai foi ni ou atugaluga ia po ni faafitaoli i mea tau tuipuipui tala ina ia po ia e foʻi ia lea vaega
ina ima fai ona tui yei fai lo tui ia ma ai me te lava le whanau lait ina ia ma fai on pui pui a mai te leo whamai ona mo yei lava fo il pro kalame e tamaiti wa uma ona whamasinga ina ia o le vaenga le anga i tui pui pui a ta ua titi na le whamanatu a Ia. a ao lava ia lo wola ma lo tui lo ina e tate le o atu e tai lo lima ma ave o i pōma e le ai e le o whape atu koe ngal man ia o le tau au whale lea ia o tae au la la tu tangata piki mei o tau e han e le ai o lo o a vastu pēr whautuanga a vastu pēr ia whamatalanga ina ia wha au upenga ina ai o i lau filipilinga i pai a o lo wola ma lo ma lo ti me umala o lo o tau a au lea pēnā fōi ia se fo maloloina o lau whanau o mātua lava e whai al whai unga ia wha pēnā fōi nei a tangata mātua o lo i lalo o lau ainga a wai po lea lava mana o ia ia ai lea ia whai atu ale le caregiver lea wa aia nātou ia le whai atu tui ia ona malolo ai ala ia lea na e loai la ia lea o le ngata ia oe a o lau whanau mau matua tausina te waia. Nā wai i o lima ia lato wola ma lato wā hatu tuang. Ia a wāle alwaluanga i luma. Ia basically. Ole, vaenga fo ilea mo tātu whare mai. Wa to te leo la tu o te lola e wa e whafonga tātu pokalame ia i whaso i lea haso ma lea haso. Mo i latu e fia ristala ina, fia ristala e fia anga ia tu tatu whare mai i te tasi pe ona iei. O ani vaenga tau ona ma whai ona fsosani mo tatu atunu fo ilea e resta la iola tu suafa mo tatu whare mai te tasi iolo iei ngal manmana. Ia a pai ale o iei tau fo mai whala inga te mini. A pai po ia te leo pia pia i lau fo mai le tele stala inai. Ia ona e a pia mai la ia le vai po pen riwa i la tala tatu ia oe. Po Papatoe, i nai King Street, po Weymouth, ia po oi Clendon, e te o anga i ei. Ave clau driver's license, ia po lo passport, ka it's a form of ID, ina ia mautina o oi tonu a lea. Ia na e la ia le fai o oi e te pia le stala. E le stala fua ia tato tangata, i tato whalma. E rei foi e o nanga Pacifica Family o lo o atu tonu mo tamalao e le mato afi program ia po le fana wara ia po o ila to po ia le va ia tameti e ma fai fo ia na ave ia lo ingo ma fai ia o mato ainga le fia le stala ia o to ona la to fia in ingala ia le o no form ave lo swafa ma ia ma lo telefoni ona sto ta ia toila ia le ma fai langa fai online ia le vaenga na ia pete testi po ile o pensa fai langa ia le Pacifica Fan o nai ma fai ia e enroll online ia e alo i lole vai fo mai po wani si ia vaenga i fia mana o mia ia e fatu o mai pe o te ula pe ia ni si mai tu te mawai po ani si vaenga uma ina ia i loa ai le talaanga o lo wola ma lo ina i mawhai o na vaai le ia oi o nisi la vaenga na e tawana e ta pena ia o isi tangata o atu pe ia ngalo ia la to atu whanau Ia. Ia a whai atu ia o le ano wasa whanau o le ano wasa soipua ia e tawa te mani tau tanga ia ia e alatu lei wa e mautinoa ia le asa na e whanau ai a wale me ia le whanau o le tangata po lo uso po o ai po tonua po nga a mai pe lava lo o e lava asa whanau a whai e tele o mautinoa a mai lo passport na ye uma details na ele papia e mai lo passport o na sia ke po e overstay ya pele e tasi ale me ia mautinoa ai o lo swafa mo ile o lo wasfana mo ile ia ina
fai lo numera. Lo numera o le fale mai. Awa a maua foi lo numera na o le numera lava na po fea lava pe Fiafia o e miro mo po o kilani po Waitakere. Ai o lo numera lava na o oe. Ile health index and sila. Awa e tau lava na fai la NHI number. E pipi ai ina I mai te wai oe e o le si vanga. E tasi tangata. Ai wo fia pe tolu pe fai ngoa. Awai ese le si ngoa. Po le wafa matai le to lua le wafa surname. Ai to fai atu po wa ese po le si ngoa. Ya. Ma tu langa fa pena po le fai o lo tama, po fai o lo to lua. E fai po fea le wafa. E tas awa o le si mele e adia e mai. E tasi tangata. Ya a wa tolu ya. Ya le stala. Este le ingoa po le stala I swafa matai e to lua. Ya ale o le nga. Ya o le ingoa o le fai o to lua. Ya polo na ia po lava fai o. Ala kurola ya le yo tasi ya. Tasi le aspanau. Tasi le NHI. Ai tolu ingoa ia era kuai o le. Ya e mautino a po felo swafa. Este manao. Este le stala ai. A fai na ele stala a tele pai pui pe a ya a sui lolo fai o ya sui po ya information ilalo ilau I detail ile stala o ilau fo mai a wa o me mana a ave o ya ngai palma pe ave pa po se o a la wo computerized mama pa eswa le ya ile un numero le ya ai a va tu lo tasti numero tasti las pa na ai tolu tangata este ye ai to tasti lava oi yo na lo la le la confuse lo format yo le tato nga lu tasti le va nga si ta pena ma ya so wa emotino ala va ya information ya el está lai oi Aia. le está lai la para na ya matulanga uma fa pena tapi nanga ya ai ma fai la van tali to te petilia ai mana o fa te alwa o lo fai o te le alo fai o lo tama o yo lo to lo e pule a o ai e tas ya lo vingo an na te alwa ya ne ya ma wa ya lo numero le ai le papia e se lo tama ya na to sale to le sta la le po mai pe abo te le lo pili o le po mai wa ta aba en te tia to salta ya mato as an example ya pe wa to le te la montu po la pili le I a pacific ya ese le ngole te le stala ya na ya le petelu ya pe de drive po salsi el stala ipo agua ese ai la lo wingo ai lo ai la ya oi esu ya o le asfana la vetas mal NHI tas ya esto es falla tu aco follow abaculo el pili le I fa popo inga ya manuel so o tu langana o computerized ele ma fai ona aloi mai I le vai ngale ya ele papela o le an tau fi ai na ya le o nanga tau na fai oi a o me ta tu ti manastu ya mafo fa ya I don't know if I for Elian. It's a for like that. So, if I lay to yelling, I won't nang. On a wale at Otto, my Miss Tavon Fayan and doing. On a little tailor that's the pili. But me. If town more my 2 penny to find lay at to I lay on Nanga John yellow thing and doing. Yeah, I'll lay little. Ele o mau mai ona o leste pe ala on fai solo el vale ya ma este umengo e tele stala ya ma o tu la pa pena wel pa ya le vai a wat ele po ilo sa no mai titi sta to no fouta ya ta to ta pena ya I me e tauna e sauma we este le stala ai mai pe la ID driver's license yo lo passport ya po le ala ba to nga ID ile te lo ya Saudia I nei ai o me ala ba nai lo
o lo driver's license, ia ma lo passport, ia mai whaamautinoa tonu ai o oe lava lea, o lo noa lava lea, ia ma tūlanga whapena. Ia, tia pe ia te whaenga e pia pe silianga ia. Le ai, o mare i whare whamanatu mo tātou watunu, wa tasi le vaenga e, mana i tere le tutu alalo fo mo tātou, wa e pia mo le ele saunuanga. Tasi le mea le alo i tātou le anga e tu i whare mai. O le kongi o pili. Io wa e ke le pili espiko mai kako le skala le whare mai lani. Ia o anga ia tio, ia anga e au male o le kongi le pili le whare mai kako le skala le whare mai lani. Ia uma e ngangalo uma ima ia, ale ko kongi au pili, o sa poko fo inga au uma, o le kele o au le kongi ia, e ke lua wheko ai a marko ngā pili, ia marko ngā mai. E pauanga me mau, marko ngā pili, ia marko ngā mai, me ke lua whekau ia. E le whape ai, ale si whare mai ngā whape ke mai, o le aina, e anga i ko kongi lau pili, ia mamang kualo as whanau, mana i tele futi whamanatu lea, ia mangai, e sa ore sonuanga, ngal manmana, langa o isi tangata, so, e wako e se le whai, ulai whai working a ia i ronga kama, ai le whai ura kama, ia ala whamai, ia le wo mga mawhai poipo, o ke mga, e le ia le se whare whai pepa whanga ure, ke ai o le whamai, e ke alu nini wai o lo whai, ai mana i le whamanatu, mana i le whamanatu ngal manmana malo tātu atunu, se wanganawa isi si whaenga mana nganga whalalo. Ia, e te ai, nan whamanatu pia, ale malama. Ia, whastu tai mai au tātu numera, o Vatsilau. Tolu, lua, o tolu. Ke sili mai ai, tala noa mai ai. Ai ai pun whapita oli. Ia, whao ngā tātu numera ngā. Whao ngā ia tātu whalmai. Wa ai pen miwa. Ile 136 Queen Street, di pen miwa. Ia, whapena, ia nai papatoi. 32 King Street. Ia, o Weymouth, number 5, Waimahia Avenue. Ia ma oi Roscommon i lalo i Clinton Town Center. Oi nana i tato palma. E testi anga i tala noa anga i. Ia ma whao ngari tato a telefoni na bili mai i. Ia tala noa ia lea anga i polano ti mea. E ono soto ane tuai. A wai ei mato o nanga ti le e ma whaini ma wife soto ane. Ia i te tilo atuanga i mea lava lo mana umia e tato ainga. Ia wangana ia, wale o toi mawan food passes, whamuru molin. Mai ia mātou, ngata lava temi o COVID, ia ngai iai, ai tai tonu. Ia o lo mawa lava tau pinfiti, o pea lava ele MST. E wa ai anga iai, i mea tau tupe, ia ma mea tau mea ai, ia. Matulanga o mawhapena, a te whai atu te, a o ai taimi whalawalawe, ua mawal tupe alu i Samoa. Mawhai ele kūtanga. Ia, ai whai atu tō ninga fulu lima tālai wa ai ele pōma. Ia, ai pegi ele, o lea. Ia tato ngā lue pata. Ia matulanga o mawhapena. Ia, pegi ai lava te, mea whiawhatilia, ona, o le ia tia. Ina ia mawhai, ona whaaleo mai ia tia ia so lulu umal tātou prokalame, ia malo whaalo la. Malo whaftainga luan mana mo tātou prokalame whaasomon leifo, iwa iaso lona whapoponga, malo fo manatu tātou watulu le tau longolongo, ia whaatau waina fo le soifua malo loina, manuia tiu te bangaluanga leiva iaso. Ia, whapena fo ila utunga tia, ia whapena fo ila mamalu tāmo, o lo maua mai tā prokalame, ia soifua. Ia soifua mai manuia. In this update and in breaking news, unemployment has risen again. Stats NZ figures show the unemployment rate increased to 5.6% in the June quarter. That's up from 5.3% in the March quarter. It's slightly higher than most economists were predicting. Eyewitnesses say a man punched a woman and stole her car before running down a group of cyclists in the Auckland suburb of Epsom this morning. 5 people were injured, one of them critically. A man's in custody. The drama played out just after 7 a.m. when emergency services were called to Manukau Road. Kate Rickard has more. A witness told our newsroom he saw a man throw punches at a woman and steal her keys before climbing into an SUV.
He says he then saw the man damage 2 cars while speeding down the road, driving into a group of cyclists and sending one flying over the top of the car. St John says 3 people have been taken to hospital, one in a critical condition and another with serious injuries. Winston Peters is defending Corrections Minister Mark Mitchell after revelations he wasn't aware of a Māori health program for prisoners. Corrections was in the process of procuring ronga Māori or traditional Māori healthcare services for all prisons, including spiritual work and traditional massages. Mitchell wasn't aware of the $9 million plan until Newstalk ZB asked and says it doesn't meet his expectations. But the New Zealand First Leader says Corrections should have been upfront. As a minister, you shouldn't have to trawl down like some sleuth on every occasion for every dollar. I don't blame Mitchell. He's got an extraordinarily difficult job. He should have been told. The Dental Association wants to crack down on sugar as we see how the country's oral health stacks up. Its new oral health report card shows 43% of adults say they're not having their dental needs met due to costs. It reveals around 43% of 5-year-old children are showing up at the dentist with tooth decay. President Dave Exell says the government needs to consider an industry levy for sugary drinks. And the Principals Federation says schools aren't being allocated enough teachers to meet growing roles. New data shows 80% of state schools are paying at least one teacher's salary from operational funding. That's up from 73% in 2019. That's news. In sport, sprinter Zoe Hobbs intends to bask in the glory of Commonwealth Games gold as long as she can. The women's 100-metre champion at Glasgow is home for a 2-week stopover before returning for the remainder of the European season. Hobbs says she's been overwhelmed by support during the past week. A few sleepless nights. I think there's a mix of jet lag, being so wired after that race, and some big celebrations were in order. But still I guess coming down from it, but I'll ride the high while it lasts. FIFA President Gianni Infantino has summoned senior leaders of football's world governing body to a meeting in Morocco tonight. His position remains in jeopardy following another day of excoriating criticism for his plan to sell off components to FIFA's commercial rights at World Cups. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Straight from the music of the rhythm of the politics. Sing for the lyrics and the sun goes down. So my memory Dai belo wate leo wa fitu minuta te adele tula simaltasi tatu telefone le nei foi tae au tuna ti ante o ngana Britania lunga tatu pokalame pe ona fa fonga ma iai tatu tala oto le ngata foi lea ia oniso tatu pokalame fa nga solo pe ona iai ia le nei foi tae au mana tua le tatu pokalame fa so ma le taltalanga i le sunga fo mai ia le sunga fa ia onga o le tatu universite le sunga ia ta ia Dr. Mtawa te tunu ia le fo fa si mai a wale tatu pokalame e tala ai le tatu fa soa mana tua tala fo le tatu leina e se le tau le tatu fa soa lava yaso pe ona tu ina mai ia manatu fo i malangona le tatu watunu fa fonga le tatu mta upu manisio vaenga o le anga i le fa soa ma niva yaso ai ona tala le tatu leina ia mai fo fina ngalo le tatu watunu ina i vaenga o lo tala no i pel tatu pokalame ai mai se lava o lo fa wa le tatu tautua ma le tatu pokalame i le apa
o le ava le ua tātou talanoa ai le o so mai ia le tātou pokalami mo le vai aso se tātou se e whawhiroa i le sunga le whamai tunga le whaia onga le tātou universite ia mo le whasoa le vai le tai au whatalo whatu mo le nganga whalalo ve ilo le vai vai e whai masui o le tātou au whafonga ma le au wharangolonga le tātou pokalami le tai au i la tolo o mafuta mai tawhai fia lau langi whawhailo atuai lau sunga le whamai le tai au maloro se whamoria Ia, talo falava tia fatalo fatu le pa ia male malu lau tele o si tatou tunu o lo e mpapa ao i au te roa ia fa pe fo i la to lo fa pena ona fa fio ma papa ao i so se tafa o le kelope i lo fa pena ona mawale nei fa soa nei fo i tala talanga le ala tu le ta pol kalame o le tala talanga i vai aso ta itasi fa feilo ia tuai i le pulenga ia me se fo i le au fa ngaruenga ale le tio Samoa o ke lani i lo fa pena ona au ina tuai le nei au nanga ta ua ia fa talo fa tu fo i le tama ita i pule silio le universite o Samoa le feonga ia professor tu fuisa patila amosa pe fo i le feonga ia pesta tok petition ni heng pe fo i le feonga ia leota sa rai ia me pulenga le universite ia lo fa pena nga lue so tau au o wala tuai le nei por kalame i se tau tua fa tau va ia ale fa tonu le lo mo so enga mta tau sa mo va lua ma lo fitelenga tia ia wala tu le nei au nanga i se tatu watu no fa pu le ta fa ta lo fa ma ta fe lo ai ona ole man manunga le ta taimi ia ai mai se ole foi wa tatala ia le laina ta si lama le fa ta lo fa ma le fa manuia nei va nga le ta au e fa manuia tu ai le atoanga le valus fu tau sanga le tama matua le fionga ia tuiloma te tuunga fa lo mafuta mai nai la mue o kilani ia wa atoa lo na valus fu tau sanga ile nei yaso ia fa manuia le tua i le fionga tuiloma ia fa pena ona fo ile tua le ola male malosi ia fa talo fa la witele atu le malu se tatu watunu ma lo se fu manuia ma lo le langi mama to tele tapa anga le fo fatasi mai lunga tapa kala men le tai au turi level tu langa lo ia so onga tapa kala men tatalanga ia ile fata waino le ava te lo foi to tele la tona vala mo lava yesu o mo tantai fa malulu ia o mo tantai atu tu ta mo tapa kala men leva yesu ia ai fa tele tua ia le lofo mo le anga le o tatu te pausi langi le o toe mo le tatu poklame ia mo pelo malosi ia e mesil fa malolonga le tua e ale yo fai valo flima i tono tatu universite ia e mesil foi il tau ino e kalisia mainga fa pe foi lo tau i lunga nei poklame ia il fa fonga mai le tatu watu i ta fa fier kelope la ta se el ta fa soa a o telefon ta laina mo le malo tatu watu ia le nei taiao ia la fotu ia lo sunga fo mai i vai nganta ua le ao i ele ta fa so i winga aba ma lo fa taitia wa tolu nei vai so ta fa so la mai le la au ta ua man tu le sa ta fa so la au le new fa solo mai la mai isi la au le bao si ho mai la mai le ama ona fa si umitele o ta fa so o le ta ua fo io le fo ila au ya au fa ingoina fo io le measina se tatu tunu o le ala o le a le ta fa so le nei vai aso fo ile le tulanga le o le o matai fo i ave le ava le ngola u fa mtalanga fo ile a fa isa fa i ona o le o matai fo i ile ngata yo ma ava fa tino ile fa moe ya ile ngata yo wo fo i ma ava fo ile malo usu eu avele avale o le tu malo ma le tu malo e fa ma malu o fo i pe o anga tu mo ma pule e fa tino le va nga ta u fo o tatu tu ma le nga fa sa mo o le nga la ta fa so ama ta la no po o a fo i ni to atu nga o a ni swinga a fo i ni va ainga ile nei taimi wa mai ta wina ile fo i fa tino nga le fo i tu ma nga si tatu watu nu e fa nga ina ile ava o le mea mua la tatu fia fa asoa wa over ai i le tele o whailoa inga pe foi lele e whailoa inga ona o le tolu pe fafo i tu ngase wa avatu e fai ile pe foi linga mai ua le ano le tele o isi tangata fo ilea e a fo ine e ave ava fo ie fa amamango i le la ai mesea ava tu ngase ma ava ia pe foi lele wa ai le temine wa avea le ave o le ava fo ile e tu i ma ave fa tau fa lolo pe o tele ina fo ine wa nga ile atu nu e fa tino le nava e nga fo ile le tu i pe pa ava ma ave fa sa vali fa lolo ai pe o le ano fo ile le fa ingo ava ia tu mas
e ave e whaatino ai la tu maanga ia se tatu watunu. Wa ova ai fo isi tu la whale. Ia ele ngata e tala tu umaili tu to mai tonga ma le asa mo i tau mafu. Mele o le alu le su e maile ava e alu mai e ave saufa. E alu mai e saufa i maisi a vaenga fo i e whaatino ai a vaenga le atunu. I per vaenga mua le nao le ta whaasua i le nei vaenga o taia. Ona o lea a tau ise upu whaperitania. Ona o lea wa commercialize fo i ia le whainga o tatu ava. Ia. Winga lo tala o lea wa inu o tutongi tupe le marketi a inu wai le ava le ua pala. Ile ngata luna ia ua tuto le ava. Ia ua fo ine ua tui ma whawhao i tanga pepa. Ia una ave lo le whaasavali i marketi ile ngata o whale o loa ine. Ia o le whau awina atu i whafo. Ai pei ua tau le hanga ai la le atunu. E fai ava ia ava tu ngase ma ava fo i me ave fa la la fa tino ai sa fa i ma isi fo isa uninga malu le tunu e pe mo tau le le tunu le na vai o le me la le e fo isa fa i o va ai o ava e ava tu le nu e va tu le nu fo le e fai le usu le ava ai o to e mai na ava ia o to e tu le fal ai to e mai fo i ma fa pe mai io ava io no fo Au avaian avatu ele a foini il tatunu. Pe foini le ufa penga le fatinonga ma le sila fo i fatinonga o ia tu manga so tatu tunu. Ia pe utau le atunu ile na vaenga. Ia pe vaenga mo na ta fa so ni ta ya. Male ia te lele vaenga le watu mo ia le ta fa so. O no fa ma ufa tali se i failta pokalame. Ona e yai nisi o fa mo moenga po nisi i le whaangai no le awa. O ta tilo i aila usunga le fō mai. O le eni tungase. Ai pe uatu matupi. Ai mai la ia lea. Ia o le awa lea ai. O le awa lea ai. Ai tongi atu ai se tupi. Ai o ruinga la utala. Po fesa ka whao ai. Ia lea matai. Tu lau ni whaafonga la tunu. Ai ke oi lua se mea lai whaise ngofo. Ngai ke elewa a whea kua whama. Ia. Ai pe o sanga kupe lu se fuluta la i langa whaaponga i langa kanga. Pe ngā lu foi whakau lako, whai whātau la tu ai, ngai ke wale anu whakau, ai ke ua awhia koe ngam. Ia, ole awalea ai, ai tongi atua tu, la sau tau sida ia, ilang sunga le fō mai. I lea fo i anga, ai il whaanga ino le se leni o le tupe, e whai ma awa, i whilo inga. O swinga wa ria e mai nei whaatinonga o lea tu maanga su tatu atunu. Ai pe le wa avea swinga whapena. Ia. Pe wa ave ese ai le mamalu o le whaatinonga o ia tu maanga nu su tatu atunu. E sa o ia pelo inga o wa ai. Wa vatu le lua se fulu, wa vatu le watongi e tu whapena. Io isi awa vatu le se fulu tala. Ai mantua la o le avatu le lua se fulu na ia e whanau mai eri se lauta la whanau mai tu petele o le mea le tiro foi le marita ua wa ai marita ua whaasua ia o le mamalu o whaatinonga o tūmanga nu o su tatu atu nu o te loa mautari tonu tasi nā suinga waria e mai i le whaatinonga foi o le awale atu nu la to ta o le le o le winga lauta la foi lea peona e saunua e tongi atu le luas fulta la ala whai mai ia o inga ko malo usunga ia wako ile se lau tala lea pio la ngalu mau ki ngoi o e whangau mai o langa lua se furu tala ai pe e sao le sao luanga o le se mamalu o le se mamalu ai alu inga lau tala foi po le meanga ka whao ai la kula malanga abanga alu se ia la wale kongi la usu kala le ia mo mai wa pe o le alu le velo foi le ka mai ki ia o vahenga fa pena pena ta faso ile ava o le pena sa olo sono o le se mamalu fatino ina la le vaenga tatu watino o le vaenga lona lua tati fifa so ai o le meleo a faisau fa po mos io no la ia leo tu la fale male ava o le meleo ta wina fo i vane fo i tala mai fo i so tatu watunu peli o le meleo o le sau o le tu la fale mai le isi tu malo ele o sau fua e mai le a ai sau ta ui fua le afo ine ta ui fua le ngo le si tu malo wa tupu tele le mena ine upolu a fai sau fa ine upolu tinana ilo ele sau mai le moenga a sau mai le ava fa pe mai o le ava le o le moenga ia
ele sau mai tua ia tua sa fa mai ole avale o lufi pe ole winga la tala foi de a fesilia tua i lola matai ole no sei fai mai la fa penga o lu mo sei fai mai fa penga o lufi ia ole lola ta pe o tasina a swinga foi le mal tasina ba ainga ua mai te wina pe i te milene ile pe wa veale la au le ava foi le lo awala e alu i safa male awala e alu sa ile sana sele male le sia me foi le tupu e me sia ta to yo mai fafu o le mai lo sa inga mai fafu le lo po fermenta fa o matai to lua ai o tu lo male ava mai ta averta abai i va enga la le o to mai la no mai New Zealand o na o ala ia na ola o to lua male nei tu ngase pe lua pe tu ngase o mala o le fesili o le tuaiga tausiga lea o le mamalu atu ma ganu Samoa pe ona o auina foʻi pe tautalagia i se tatou atunuu ae me se ale mea lea o le alu fua o le isi matai o le isi tumalo ma le isi nuu ave fua le ava mataʻu ai fua le igoa o le isi tumalo ona o le talitonuga e faapena ona maua mai ai sana seleni e taitusa ma le mea foi lele e leʻu o le a foʻi nei o le alu e le o matai i le suafa le ia la e alu alu faapea mai ia o le ava le o lavea ae le o matai a lavea e se le matai mai ai pe o tulaga faapena laga o le ua tutupu ma maitauina foʻi pe ona o faasoa ma tafaasoa muamua o le agaga o le aʻoaʻoina o le gagana ma le aganuu o le tatou university ma le gagana Samoa i tonu o aʻoga o le aʻoaʻoina o le gagana ma le aganuu faaʻoaʻoina e pe ona iai faiga faavae o loo mulimulitaʻi ai ia le tatou foʻi galuega peina o le uiga o le faasoa ma le tafaasoa ai foʻi ma salo o lae silafia foʻi le atunuu le mea lea te lelo foʻi po tupu i fafo ae ua tupu nei polu le mea lea o le sau o le tamaloa mai o ia pia ae sau o lau o umana ave le ava o le tamaloa ia pia ia sauloa fai le ia o le ava lenei o sa tunu mafoga ae le sau mai tua i sa fatu sau ave le ava mai o le ava leo tu i sa mau ia ai le sau mai i faritua masaga po fesai pe ferele o tuna langa le o mai tawina o tupu nei e nga fo il tala mai ai o se tatu tunu ana ia fa fong bali tatu tunu o le o tala tatu telefoni tolu fita se lima tolu fita se lima tolu o le mana ia yo va nga ia le o sauno i le sunga fo mai e ma tala fo ile ia tatu i tu malo ma tatu nu ma tatu ai nga ia fai mo nofo ai mai se ai me yo nofo pi o inae e tele talave e tele tamai o le au le o mai le tu malo ai ako malato ava o le sifa nga tau pe ona tau talangia le sunga le foma momo tangate atu fafo ai alu le ingu ele inu la limu ai o ina ni matai se to lua ma se to tolu ale to lupe to tolu matai o avela to ava e o ingu e faile inu ina tangate le malangatu nei o tele lo po to tupu ili taimile nei ia tātou, po tō iei me whapena ni nuu, a o lea fo se sila lau sunga le fo mai. Ia to i ngā tū maanga, o lo whaatino nei a tātou tangata, po tātou nu. O leo kai koko le avere ingu, o leo ia ngar koko rua, ia saure makai, a mai male makai, po whianga kukuai. Ia no mai rola ia leo avere latu, o la sau sila ia ila lea tū mareanga tātou matai o lo whaatino i Samoa. Ia o lo faapena ona faafofoga mai so tatou atunu e mai se foʻi e talatala mai mea muamua o le tasina suiga ua maitauina le taimi lenei o le o mai onai o tatou tagata mai fafo o mai faalavelave e iai nuu ua tapu mea na ua matuasā mea na o le o inu i aiga e o mai ma matai foʻi e malaga laga iai se matai o lae o i luga o galuega na o tai fata toru waso e o ia o mai o isi matai to rua o ave ile in ave ile afa fa ia na lo la to ile e ma lo la to ile tai ma lo va an tau mai nga tai a le nga ru ru ngol nga ru ia me ko e inu wala tu tapu mena ono se matai fo ile le o le na lu e na lu ai e ta fa o sian fa na fa ia o fefe fo ingale ma muso e to fo i mai nei si tatu atu ia ngol me na le o le sau fo ilele ia e watu vingi matai ave ia ele a faina la matai o le no fotu mau ia tunu i fafu a fo ilele le faitau a isinu
ia mua wa tapu e isi nuu le mea na fai tu la fono le nuu e sa haina to e o ni inu po ni usu ina matai o mai fafa mena na lua e foi le fai tau o matai e nei o le fai tau o matai e nei pe to a fato a lima ia tu la fale o e ave le usu pe ave le inu le matai le o le nuu ale na pero inga la tala fo ilele o le lato fina ngalo le se pe to tolu wato a fato o lima matai e o le au masi il tato no foi lele manai fo ina issues po ia fo itu langa ta upo ta fa so e ona fo ile tala mai e o si o tato no tunu po fe tonu wa e ta oto i le meao na lifa i se tato fina ngalo ma so tato manatu ia me se fo le tala mai e so tato watunu ia ona fo ta fa so i le lifa i fu a wani fa fo ile tato no pe o se mea tala fe ngai le ngai lu pe se mea ele Maria. Wa se ai le no mai fa ile mali. Ya e o mai ai o i fo i matai to fato li mau ave ele ava. Pai mai ia la ngai fa kai mau tau ave le atunu. Ya o le si o yo ka ko ngu ke miringe. Ia pe ko fa ko rim. Ia le ngu lava le o le mamanu lava le o tatu nu. Pe fo le tu langa va pena tati tala e wa fo i tala mai su tatu tunu. Le nga le utup. Ia. Mana ia, whawhongbali tātou atunu, tolu fit asiri mau tolu, tātou telefoni le ovonu atu. O le vaenga mo mua tātou tilu malisi mana i o le whaasoa. Mai fina ngalo le tātou atunu, sau sida sila i le whaanga ina o le awa le tupe. Pe tala whea ngai le whaanga le tupe i awa. O le si vaenga tāua, o le matai fo ile le alu avelanga awa ala kuka o ringo le tumalo. Tasina vaenga tāua pe ona il tātou whaasoa nei tai au, whawhongbali tātou atunu, te le vaenga lo mu whaena mani no mai le whawhonga tātou atunu nei tai au. Ai, awha apea nei la, doktor, o le matai le alu, e le nofo i le tūmalo lea, e selo le matai, a sau ave le matai, ave ila na aba, to e ave ma le tūmalo, o ani au lape o la lea. Ia au fua, iei ora kusa, la wale so e mea ring om oresi. Ia, e maiselo i tūmalo, ai ere sa uri tubalo o isi lanu ai lo na to inga me fa pe e matua fa sala er so fo inga nu le ma inafo ma tau fo isi tatu watunu I nei una fa isi tu la fo no fa pena vai ele dilo le lo o sa mo se atu nu la iti o le me tu ya le pata e lo me so fa lo vinga la fa so a fa pe e mai se la le temile ni le alu o social ia le a te I wa pu e va ai ni ata fa pe na I se matai fo ile le e sa mai le si nu e alu fa pe ma ia o le ava ne lo tu mo no inga le fa pe o le sa mai tu ia le pat ai lo fo ila e le nu le ye matai e tu lang fa pe na tau wala na fai tau la na lo te al pulenga marua ni fai pule onu to inga me fa pena una le ngata ta vale ai nu mai tu malu ya le mo le le tau si mamalu pe wa ave ai le fa matai ma me le sa fa ing wa manatu ma ile fo I va ngata wa ta tu ma nganu Maria o le me fo ina I tau na tilo ia wa pe la e si a inga fo ile fini la tu nofo o na alu la ia le masu e fa pe ma ia se vai ko pe sao te vai pe sao ia le me se o le na matai ia malana ava e le insu ai paule mea e foi tati au for tangata foi le alu ave ia le ava male ngoli tangata male o le fefe o ko kakao fo le fefe o le tasina vai ngata tilu o le fefe o tangata o le alu ave le ava ai ta o le ngoa o le tumalo male ngoli sino oi nei o le o tilu ia doctor o le fa ngai nei le pe o le tupea e titiana I tangata fo ile a faifele o inga titiana I tangata o tumartungasi ia malatu aba ai peo nei wali lifa le tupe nei wali lifa le tupe o tongi atuale se le ni elea tongi atu se le ni elea tongi atu se le ni elea ia o kamalanga a olanga alule folfolava ia pela ia le walu ko ifa ma ia o se le ni le ava kia la mangoi e mangor se le ni le mangoi ava la ta se wa ta fa so doctor talofa Malo le soifua ia kia malo se fomonia ia pakalo fa ko foi il sunga le li foma ma ga ia fa so a ro ka ko nga o wa ia
Apa peka ke la kumale lua se fulka la ave I kongoli o sau se ngoli ngula fai. E kauanga fe siringia. Awai de pape e kuma walalo le kuma le anga fa Samoa la makanga mai ngol soifuanga maleolanga. Ya langa le ukako wo mai ngeva I kaimi wo simisu ya pe for sa fe kalainga vo ya forma. A pape ke la kula mala lua se fulu o ya skaka la tau ma te lua se fulu awa ule fa ya makong. Ya ngo fe siri le ya. E ke tau mala lua se fulu kala le ile mai ila wava ai ke le sama sau se lau kala po sau dima se fu kala awa ia ila kai mi muli ole a faire fa soa ya ave foile o la fo pua ya a pai ngala kwa malanga lua se furu ka foi ko mai ila lua se furu ia oro wanga ka ko nga fa makai ele pa pela ela ko mal mela kiki ai ko saula wa pe sa ke ela ko mal mela kiki ai ta pule lua te laula yo se kala fa kai a pape o lala o se ngofo li ia po se ngofo kura fare ka ua ia e mawhairanga kaluma se rua se fulu kala ia abaku voila e makaile le ngofo mai male apio lungu ngā po e stila fia foia e ka walanga sauro fesiringi aloa lea ia abako e vaku rau rua se fulu lea ai whamol mole koe alo koe suore le mai sau awai ke sau ai konguri I le ingu lea e si au ngala ngongo kia mai Mani faso. Doctor, is our pole so long a matung of your altama? Ia, mana ia whaasoa mai e tama. E ono o ana tātou tartala man tātou whaasoa ma tātou whaai unga nuu tu inga mea whapena. Wai e ile ta pen ta whaasoa lea matanga. O lea latu male lua se futa la vo inga le matu lea. Ia male manatu e yeso na whaasilinga. Ia. Mantua foi ngana foi le tonu o si mea mana yo na tupu. E o arte mine. Wa mata foi na malama foi nu. O le mea sau mai o le mea foi na to foi mana ia. Tu langa foi le wa. Wa ye si nu foi ngale a matu fa pena ia fa pele ia a ver se la tala le. Ia be avalea tu langa fa pena. E ono lili fa foi te le tu langa fa pena. E o le mea sau mai ia to foi mai. Ai tu langa fa pena wai ese a foi nu umala tu ese foi ia matai mala tu ia faimea e pe ona ele fa tino na foi vaenga o tatu tu mang ai pe o le lifa o ta fa so le yene o swinga o mai ta wina o le avese ava tu ngase o le avese ava foi le a ave le tu pe faima pe tu langa fa pena le tala no tala le tatu fa so alo fa tai awana pel tatu le na tolu fit tasimo tolu fifita sini tolu tatu wala wei talofa maro se kua ia maro se fomuria ia maro fo ide faya onga dia so le ava ia se va ko le ava fa alo al fale ko ia o ava ia le sa mo o ava si kaiso o ava usu ia o le ava ia fa alo ia o ava ia le au ko gol mana so ava ka ua ngai le le ka poco e au ko ngol malai ko nga e ko mako e ko sai ko tanga kai ko ya mana ka abali pat o avaia le isi avaia le imu le ka pai le imu le paru mam o le paki ko le ku sa ina usala avanga le fa lo ka maka le imu awa ia kai ka kai le nga po mai ma ava mo mai ki asa o avala nga le fa mai ava kai lo ina uso sa vala e poco io avala nga ko mayo avai o avai fa Fiafia ia kanga ke wole mo se la ko me ai ala mo wala pasi ava ia mo te mo ni avanga le fa itelo ina le so skanga ka e go ya le po ia fai ko e kasi ale avanga le fa ko ia pa o ia go fori te ia le ka mo sa ale u ia o avala nga ko mayo avai fa mangia ia o ia ai mo ia kupulanga ia fa mai ma ki mo ai o mai ngore ava ia ka wo ko lo ma ko ai mure ava ngo nge ya yo le pudia te a ko mo ma kai ia e so ska le a bo se skula fa le la ia ava nga o le tia ko ya ko ava ka wo ele ko so ava nga fa polo wa ia ka so ava ka nga mo mai so ava ko ya o fa lo nga le po kala me ko mo si ava bo ava ta o ka ava
Teki. Ka Samoa. Ka ke fefe langa ke ngu awa o. E ke ngu awa lea. E fa e awa lea sa ur whaina unga lange I tota. Mana e whakasoa sitina, ma e foi le ahoi. Whakasoa mai man tala mai al siu tatu watu. No, whapenga ma, whapea, nganga ma, nganga o ta whakasoa. Ta ua foi le tala mai al siu tatu tina. Peo nei e, ia o vainga lava le nā o lo mai tauina. Ia mani swinga foi o lo aria e mai le nei teimi, I le whaatinonga o lea foi mea sina siu tatu watu. No. Alau whalongolongo le whaasong sau nge imale awa sa leu. Ori. Eisa. Tau dunga le stafa so talofa. Talofa tia. Malo fani, o mai oltina. Ya lo ke manguia fa fai lava so krama. Ia le so no mai oltina fa fonga mal tatu foma isa mod songa fayaonga. Ia fa tai lava o fa fonga mai le sunga le fa ile foma. Ia va kwa singa mga ku vai. Kia ma le sunga le li foma. Le ai se makai le o mala malama. Iava. Ai Paula Valea. Ole mga omea. Vakule ia ale simakai va ia ko papaka le Fiafia vakule si ia ingi. Pela ola wakala nga la ainga ia langa o mal fo ia ora ko I avai fa soi pe awa ku ia ave se usu. Pe ola kala nga e mga omea. Mawia po kalame. Malo fa taifani. Ias fa soltina matua doctor pe ona yeni taiao. Esa e mga omea. Ia, e paole le tataria tu viele fa soa sitina. Ele o matai uma malama ile ama. O telefo yo isi matai matua le malama ho ile le tulanga pole ale le ava fo ile e auna mua le ava ile no lu. Ale fo ile mafua anga ava. Tulanga fo ile o le si fo I matai. Alu male ava. E haru fo ile le o mauti noa po le ale taimi e te tau wai ona avela na ava I le whairua inga le whai. A me se la apa e wha malo usu. O le si fo I, o le tūlanga e le taimi nei wha vai fo I ma le wha tūlanga ngau ava le wawhia ngai tū mua mapule. E ave mua, e au mua ava tū mua. O na la forole o le ava noa e ngai ava pule. E awe ila le matai fo le tinana ilo ele o le taimi le e te tau ona ave I elu na ava. A me se la vai malo usu. Ya le wono forma so sofa fo ile le tulanga fa pena ia o inala e tele na ta ofi mai fo ia inga manu e fa la to nof a per tulanga fa pena e tale tu ile vai nga mo fa so si ta tutina ia mai nga no ma na tele le fa so ale tina ile tulanga le wo tele fo ina mata pe asio tato watu nu ule fa nga ina ule fo itu manga a mai na fa alu manga fo ile le watali mai le nu ia na fa alu manga lawa wo au mai ore tupe ia po ole palpala malo fo ile wo mai tu so na ava na latu mai ia la fo wo to talo mai lava la fo wo ia ele mo lava sina fa asidinga mo lo ta pasese ia na nga ia le mo lava sina tonga e fa intale le toi nga me fa pena isa o ile fa so asu tatu tina pe fa so mai o le mea a wa matu lo le mea u mo taria male nga Fiafia pa fa pe fo ile leo e malo usu mo tu langa fa pena alanga o tupu mai tawina pe ala fa pe le mata pe au nisi fo o matai o le tatu tunu ile fa tino nga o le fo I va nga tau o anga nu manga I fa nu asu tatu tunu malo fa tai talo fa tatu leina talo fa su tia fa pe pul fa yaonga. Ia, sau no mai. Mai lu mgau puni kaya e mo le ia sa nganga pa yao. Oi bol ma ko ngui. Pa wal me le wal ma ko ngui vai mo e a sa a pa ya el ma ko ngui aba sa ga ka mai yo el ma ko kumalo ma ko pico. Ia le avale la veia wa ko kuzaba. Ai ona ka me mai malo mai pap. Oi, sorry. Pe o moga ka voi e la vea foi le fai ngose a sa la wo sa le si la ko wale ala wo sui ba si mesa wo le si pa la vela nga pe si de kwa ngale lo le kan al bela le la ba couper le aval nga le couper me nga ka o mo ma pe me le ava mo ka o le ko ba le su piava ava mo nga wa man ko ka ma fai king e lo ele skaupo me ele skaupo e la kula le kupe no el pala le waku o le ava ngai mo ka ngoi ka malo su finga ava ya aba kalola su fia
ai o kai be sa wai be po sa la bo mo le ngo sa wai le le be le ba ku le mo le el pa yao mo le pa ka pe ka ka e se ma ka kia le pe la kala le langi nga fa nga la ba le ku ba ko nga pia ku sa ba wa ngela ya ko nga foi wa ku fa la wa ma lo po sa ye ma ai sa o le ri nga sa pe a be la ko ga al ma lo le sa ku ba ko nga sa ba lo ko nga ma ri aga ba kwali ya ka le la po ko kura ka ma ba ku ka ma lo le ma lo ko se fa mo le lo se va el yo a ma ka hoy la me ka ko nga le wa le ia li venga ko el ma ka pepe a o bo sa ko nga ye nga ru le mo pi pi nga mo lo ko ai le se me va pe nga ba ko me ba se ye le ai venga ka gang sa ye venga ko el ma pepe mo la fa ye nga ma ye mo le ada ko wa ye la ska ke ma po la le la ko ba po ska e fai lo me va pe ya o le mo ma pepe ya e mo ye lo fa so lo por ka me tu ali pa ya o mo ye le nge ya so ba kai la ba sai doctor ya la fatuia e se fa po le fa so sta mal ni tayo ia e moni fa ma oni fa so pe fa so isi tatu tama o me ana le wa tutupu le nei teini ai e te fila fia le lei e a foi nei o matai tala vo e mafi te le tūlanga lea ma ne fa fonga mai e si tatu watu nu o ile le tūlanga va pe tinana i loa o le ua tau uti fo ile fa asoa si a inga o le tu wel fa la vela ia o le ai e tinana avatu mea e tangisa mai ia e o le mea ua maua o le mea le na fai ia lofa fo ia matai ile tūlanga fo i peona ia tamau a inga fo i mara tau whaasoa uti fo ia nei a inga o lofa pe nauna tu wel whala vele sa tupu fo ia te au leisi fo ia umaliu sa fai o le mele o le fo ia to le tapua inga le whaltua masang whale vai mau ia o le maliu o le a ave o e teu ai tu atu le stoi ina nai muni muri ai tu atu mawhai mai ia o le tapua inga le nei atu i sa mau ala o umana fo ia tu o fa tu rei ai e to tele i fetau i ma isi vaenga le o mo muat ia te ilo inam fa tu ese mai ai e moifo ele sau mai il tu masanga sau mai tu ai le isi pito atu o le winga o le fam talanga e fai pem fa ta ita inga le ngo tupu e ai so tatu atu nu ona se ia no lo fa ia o le ala vale me o mo mai i titi peteli e sili le iai lo le iai Mare. Ta ua na upo so tatu watu nu ai au foi una fai alofa. Ile tangi mai ala foi una a ing. Ono le fati nonga o fa la vela. E o le si foi me o tupu e me sa me o fai nga sa fa. O le tau ana foi le isi matai fai sa fa i tau ai. Fai sa fa i le a fa ina fai nofo. Ai umano. Ai o to se ini mai pepa tau fi sa fa. Tu nga vanga pa pena veting wa o le winga lo tala. Pau lea o le tū ma lea ngā Samoa, pau lea o le sauni ngā Samoa, e whaamanuia ma tangata. O le teimi le whaatino ai le ava lea o le whailua inga, po le a whaatino ngā o le sauni ngā o le ava. Wa e matura le ava, sa ai lalo e lea matai, lau ava lea lea tua, whaamanuia. Pe whai mai ala e to a lua se lau matai e te tonu a inu ma le lua se lau lea, e whaamanuia ma matai e te tonu le whaamoe a o lea e whaamanuia ai ma le matai, e whaamanuia ma le whaamanuia le te tau. Peo tu ai ngā whaasoa whapena e aon ta whaasoa, langa o lea lava wa tutupu, ma o ia ai le nofo le leio na i tātou, na tangata o siu tātou watu no. Alo whaftai, sa uno wali tātou walau talofa. Kalofa. Ia, se fomoria, leo. Marol so i fua lo ua por kalame. Ia, sa uno ia o tama. Ia, whakalofa mo mua ku le sunga e de. E li fo mai. Kalofa au silfai. Marol so i fua. Wa. Wa ku ngai mau mai lava so i fua la le mal malo sia ke ore. Le au wa sa uno o tama pe fai tutu foi lalo lo tala au. Kamol moli. Ia, o lalo. Ia, le lei, fa wal sa unoanga. O lalo ku lo ua por kal. O lo o fa so al tata por kala me mo aba. Aba fo ie mo sa wolesi matai olesi tu malo alu ngofo e ka mai ai ia ri tu malo na ai le ngofo ngali nai tu malo
Ia o le isi tau o le tatu whaasoa ni tai au, o le whaangai no le tupe fwoi le whairi awa. Momo awa fwoi e au pe a isi whilo inga. Ia o nei mata upuna le watu mo le whaasoa le tatu atunu. Malo ale, whaasoa ya ke urua ko ina. Ia kia ua, ia ngau si le fia e o fwoi le sunga le rifo mai. Eo e. O ngi ia so mar karu fwoi. Se o kofu ar makaia malanga anga e fai. Eo e. Ua. Singa mea i roa, ia. Kom fai e fai se si winga e. Ai le kala fia ngai malku ma le anga fa Samoa. Le mamalu mea sa sa ia songa mua. Eo e. Eo au kawai fo i mengi o. O sa fai, ia wa ho avau sura le ke fa kwa ia. Ia. Ia fa solo ele ko va ko no fia ka avau sura mai sa fa mai kala ru mai ko ko po la una a ora ke mi fa le avau sura. Ele ia la ka kala sa sa ma avau no ku maro a lo ke mi hole le va mai o la va ngeo ko filau a ele sa mai hiva e sa mai i via po aquapo i nga o le ke le nga mele o se vari solo e mele ku ia e finka ke na fa sa ka so a le poco mal la male wo i ka ko o ale le male le pe fo le fa so nga po ia o le ava ho sa fa so nga po kala mele nga po ja, al fa vera la wori yang fel por la pe di ma la ko mau le me ngau ya vai cha mo ia ele ka fi mau se me kas ko mai le fi ngau mai fe me o vai le fe me o palauri mai si o fe o mangua le urua ya avangi le ngau mai cha mo ya o po kwa po misala ko po fe ko ngora ko o sa o me yo lo le la sa len ka o mai singanga o la le winga kong wanga makulo si o la le winga kong wa nga sa le ava le pa fa mungi si so se nguse ya ya ola manga ku fari o ke man kuar kala fo le ava pa va ma le nga ulo vale al como que la kali o pa va ko mo pu mbaro ki pirua wa ole ava sa mo nga banga le ole ava nga sa ki ngole o kama ki ki pirua ko so o ko ola me fa nga mo ia ole si ava kama ho len so mlang ako iku le ngai ai ngulang ava ngofu kala lang ako fa le masa e fa kulis kula fa sole ola lo manga fa me lo kam se ole se ko fa nga lo wa kali o pisa tele no a fa no sale va la fa nga ya kai ro ide le fa ya ngo pala to ngo fi nga lo ai ma ya me pa le se ko le mal ma se ya malo fa tele au o mo atu lo fina ngalo o te loa po le vai aso atu na tua le ana tala no ai le po kala mal talanga ile wingol sa anga le apa ai o lea foi na sauno ia ile sunga alfa mai la fa tu pele sunga alfa mai doctor marielo fina ngalo la sunga alfa mai o ato ta o langa lena to e mau mai e siti ma finele le sa anga le aba ia ale foi to e a fe le saunoanga ale aule nei tai ao la le winga o le batu lo le ipu o le aba sa alo ilalo la le winga sa aba so ye ta por kala mele lua vai aso taluai ia o le anga la pe ana ufai atu o le tali tonunga le nao manu atu sai fo i male so enga tatu university le na le manu lua su lua i le avale na ale alofi tanga loa ma pava le ana sa ai le ava ia no le fo i nei o le wa fa ina le alo pava ina wo soli le alofi mafu anga le alena ile upole tunu e sana i soli le ava sana i soli le alofi ia le alana po i lua i lore tama e tu sa le maua manua ia mafu ai loa na sa ama to yo lai le tama
ole mafuanga fo na taritonunga ole atunu ia ole ava le nei ia e mamana lona taritonunga tatu tu manga fa Samoa ole ava ole ola beto so ole sa ino le ava le ana mafuai na ole taulanga lea a sa ale ava ole taulanga le ile tua ia mafa pena fo i ona tapati ma alanga le ava le atunu pe ona ia ile fa tinongo ia tu manga Samoa ia pe o se toe fa opopo atu le nei umi e le ta fa so ia o le ua mae a tala i tatou por kalame ai ona ole manu manu ngal tatou teini e pe ona ia ile na mai ngata o le no ai fa ftai lo fa pe na fa no no wat ia lo malo si pe le leo le ftelenga o si fa ia po le afionga ia a tolo fa le li sa po le ftelenga fo ia le au ia wo lo lo sa le nei fo por kalame ia fa lo mai si mamal lo tele o si tatou atu no le au la wai maua le au. Ia. Ia. Ai e si mea e vidi mai le au tanga e tusi atu. Ola me kusi. Alo fatu va ulua, fa tai mal fasoa. Alo fatu si fai vati a falili mitomait. Tai. So foi ia tai foi ia. Sei foi. Talo fa tatu laina. Se fo mangia titia. Malo sai menunga tatu laina. Ia, sa no mai fa fa mal tatu fo mai Samoa. Sa fa yaoma. Ia. Pakalo pa foi la sunga fo mai ro Samoa. Eri foi se mangaku. Awango fa klau fisili spoma. Ele ole mai maule ka kwanga ngua tapta. Anga yelo manga malo udoa. Ole anga ngule li au swing. Ole mafai ka ko ole mafai sisinga ko swing. Awa bai o ai ale poko mal mala moro o sargi ke kan. Ia ole ka ke ror ka viding ol langi male o langa le ye. Ia wa sui uma me uma tapta. Ole mangunga la nga le ngira ngu. Kau ke fiwe kau fa fo ili mi sa wai. Ia anga wa fa penga anga. La kwarka ka ia malonga iloa ma me la ilonga malama ma me fo. Ia ole sui ia ma sia ile ka kwangu. Ai fa kai tapta ma ngai ko fa makali ma ko fa manga ko fa ingi. Awa ngare ko ere ko fai tu foi la no ke do fa ta. Ao kuroa lo ngukuma le afi i makai ere o makai uma. Wa fai ba fa so isangi meo merka kwang. E wa fa ari ele pia poko marsia la uloa marsu e meo ka. Ai le ore nganga ole ngu. Benga le fa kwa la ukan. E ma ngai ka kwang anga wo sa suiga. Ia ma lo fa lo lava lo nga vai ka a tapta me sela ko fa ki kia. Alo faftai, Maria Finangalo. Ia, Doctor, ole Finangalo, Maria tele le vai nga pona sauno mai ai. Te lor tapa la muli on tate. Ia, sauno ia lo sungal foma. Alo faftai tia fa fitai la vai sita mawa wala au mai e moni le ma fa maoni le maule. Ole tatu nganu. Ole nganu a mamalu. Ole nganu atu ai se tu. Ole nganu e pa ia. Lona fa atinonga. Ole anga nu fo I wa fa akeri si ina. Ona ua va alua la varta to wanga nu. Male fa akeri si anu. Pete iani. O te ioe ma o talitonu finangala o le tama. Wa avea suinga onga wa lo fia iso tato atunu. Ua fa ape nala. Ona suia tu wai ma tato wanga nu. O inga lo tala ua sawa tele suinga ili nei taimi. Swinga ile polokiki, swinga ile tamau ainga, o swinga ile soifuanga o tangata, o swinga o le whaatinonga o atatou tūma. E pei ua lo fia ai ata mea sina, ua lo fia ai ata tūma ta nganu. O le tau mawhainga o lo whapenao na tau mawhai I le tātou ia mata whai oi ale lau mua o sasu ngam tau Samoa ma le university o lo tūla mai le tūla whono le university te siva valufa. O la lātou lea mata whai oi o le o sa ili, o le o sue, o le o wha mau, ma le o wha atala noa.
ona tufa atu lea i lea tunu. Tasi nā lea vaenga o whainga whaavai, tasi lea vaenga o tu la fono o tatu university te siva valufa. O lo o lima ta ina ai la mātou ngā luenga. O le whaatala noa o mata upu, ia matoe tufa, matala tala, ma whaasoa atu ai si o tatu atunu. A tonu le tasi lea awala, e whaapena o na maua i se fofo. O whaafita uli o lo tu lai mai nei. Pe ana manino mana malama le whaasoa su tatu tama. O le anganu ia, e le ngata o le anganu o se anganu e whaingo fie. O le anganu wa mae au na tosi lauti, ma manu whaatiti. E straight forward lava le whaatinonga o tatu tu ma le anga. Peita iai, e iai whainga. E iai whainga ua whaapena o na waali ali mai wa avea masuinga. Ai ua avea fo, ma whaafita uli o nga onga. Waria e mai nei ia tātou tū mānganu. Ia peo se whaopopo atu lea ma se whaasoa atu. Ai moni mi whaamaoni le whaasoa su tātou tamā. I le tūlanga wa iei nei le tātou atunu. O no tā vilinga o suvinga o nga onga o le taifana. Mana ia, maenga o leo wa utoi filiama e sauno i ai wa whama el tapo kalame lau sunga le whama. O le whaingo fiei o le anganu o le tātou atunu. Le whaingo fie, au ala na whaingata o tātou waia. Pio ne sauno ai, le ai ma se whaingata. Au ala na whaingata, ua nofua tātou ia ma whaatele i ai mea whaapopo i ai. Ma tele i ai mea wa sue ai. Ia wa whaingata ai le tātou wanganu. O le tāua i o le vaenga mulimuli o lau saunanga. Ua manino i ai le whaafonga le tātou atunu. Lona winga. Ua o le whapenga whaingaka, ma le anganu a tātou i laso. Fato afa finga tane ia wa tele swinga mo tatu tilo iai pe moni ai sau noanga be se fa so le malo tatu atu le fu fa popo ilo sunga fo ma le tai ulunga tapo kalame ai mo le atu langa fa tai la fa atu lo sunga fo ma to ulunga mai le tapo kalame sisi vaenga te fia sau no i mo le nganga fa lo ia ole fa te inga la va o swinga wa yene e o aso ia i lata titilo atu fo i le fa ta o tonga mai ngol tal fa sol pito tatu wanganu e tasi le pua e fa langa ia o le fa fo ina usua to fo ale ala ma le sua la le mele wali ai ma te minni tasi le pua tasi le sua pe fo le o le tau fa tu sangana o le mea sa ia i tatu wanganu u ia so ana mu ma le mele we te minni o ana o aso fo ia na mu sa ta u ta o le ta ia ave le fai fe au na usua na ave i tamali le ala fo ile o le upu fa tamali le ave ye sua pita yana nei te ia usui fo wa sua fa fe ngai a fa ia na to se fulu fai fe au ye tonu le fala vela o se fulu fo ina usua pe o nai fa ta inga na usuinga e pe o tala fa so mai e fo ma tala mai e so tatu watunu ele ta fa so ile nei asu ai le tunu ue e momoli atu fa aftaitele lo to pa ia mo to malu lo to lango sua fo i mala o to tala mai ile nei fo i vai aso me se fo o lava i aso tu na ile nei pol kalame e ha nga fo i fa tala no ai ni ata to muta e pe ona tatou tilo matatou va ile fa tinongo tu manga nu o Samoa pita yane ya ele asalava se faiva ma se mau ia o manatu lava le nei por kalame fa vai mai foi ile fainga fa vai ma tu la fono le universite ta siva valufa o lo lima tai nei la matou nga luenga pe on tau fa ilot a wale fa moe ele o faia lava ise atamai ma se iloa o ma watangata fa tau va ia ai o lo ye lava ia le taiala ia male ala fua o lo fa pena una muli tai ile nei por kalame ma ma ua fa so e tawala tu le tu la fono le tatu university te siva valufa e pe ona ia ile mata fa yoi maritiute o tu ina mai le lau mua su enga mata upu tau Samoa pe ona ta ina ma ave ai lo tangata fa tau va e fai ma fa tonu le mele lo watu nu ue a fai ua sala foi se ngana pe pa o vale ma pa urua se pati ale au ma le fitalenga ia tia ia fale ye fale o le tua so o tu finangalo a le nei nganga le nei fa so ma le nganga le nei so a ori tia me uma ile lofa ma le anga le lei o le tua fa pena foi fa manuia le tua ila va singa su tato watu nu a tato wanga tua ile fai unga le nei mai aso fa tailea ma se leo tato to fta pai foi ile vai aso mua a o le nei taimi fa soi foi
Malo whaftai lau sungal fo mai ni tai au le ta whaasoa. E mo fo le nganga whaftai. E le teo fo is whamtelanga ti tia na we saunua lau sunga dokta. I le pa ia mo runga le tatu watunu tulanga le ta whaasoa le so. Whapea lea ia alo whangia lea tua mo pelo malosi. Talo fo le atunu ia mo alu whama le na whamalolonga le atu ia toi a wau tiute mo whaiva. Te le lo wala awina i tolo le tatu universite. I au tiute mo whaiva la a mese la o tawina nei whana wa onga talo. Toi mo uli sifa uponga le tapo kalamel versa fo ia toi whaafonga fo ile mar whaasoa le tatu watunu. Manu te leina whaiva o le whili mal neiva yaso. Ia manuia tere lau sunga le whaia onga i au tiute mga luenga o whianga iai. Wal te minei whaaso i fuia malenganga whaalalo. Ia, whaasoi fie le malu so tātou atunu. Ia, le lei sei fuia. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lau tama. Ua mawawa noa ila la esi a le AUG Early Learning Centers i au kilani saute. O le AUG e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ili a fo ini whaia onga Pasifika mo lātou whalea onga i au kilani i saute ma Wellington. Mo le lesi tala ino lau tama, po si talu sanga i senga luenga. Pafso tai, AUG i le ovalu se lau, 2.5 whātoru fitu. Ovalu se lau, 2.5 whātoru fitu. Le Shine Dental, susu mai i le lātou whalefou. Mo te le ma matango fie, il whaia fōle siaki au o loa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stella mai o fau mai i le Shine Dental i le nao le 5 se lau i vaiva tāla. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, moe sfun waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa i le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 255 255 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Uale osa I fala bella Uale lo ale mea fai Ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Stowers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le friendly loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiprera Avenue, Henderson. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le lei mo oi aso taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu ma le oti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La voi a un show so. Bye. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso ye kaya wangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a Fiafia o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koenga ka vale. Piki apu SUV van. So koenga ka vale ha. O fe faltava. O le 5 fiku Great South Road man ka. Pe vile le over se lau 5 o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru whapitoa nao le 5 tala te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tāru direct transfer ti posi mai ai au tupe le tāru account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tongi ino pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino umai le tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le Fiafia, o whaasoporia so se vahenga New Zealand yo tātou lala, o lo awano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, po le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai siri ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Varselau, o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, maru wha, Pacific Easy, o lau pāanga mo tupe wha mo boli Samoa.
Le Shine Dental, susu mai i le lata falefou. O te le ma matango fie, il Fiafia siaki au oloa whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stella mai o fau mai i le Shine Dental i le nau le 5 selau i vaiva tala. Fiafia quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le Fiafia tong fitinga, moe sful waluto sanganga i lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa i le 5 Great South Road Manukahu. Telefoni lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. O si mai alau whaafofonga, o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo, le Radio Samoa, tasi 5 amo. O tātou mafuta le o ngā tutono o le vāiaso whaatalofu e lo tātou tino o si mai alau whaafonga. Wa whaelo nei e le pūlenga o tangata tāwhau mai whafu i Samoa. O se tasi o au nanga le malo na whea ngai ma le tapena ina. O polokalame o le vāiaso le te wila i le tōrus furufātau sanga ua mawae. Le amata aloa ia le tausanga nei. O le whaalinga wa whaingoa ina o le Mersina Festival. E sui ai le te wila. O se swinga fau o le a whaawawa i pēr polokalame masani. O siva ma pese whaaleanga nuu. Ma isi tāpenanga ua masani ai. Ma ua wha o popo iai ma le polokalame le mtanga luenga o aonga banga nuu. Le ai au tū lava i le wha ola ina o tū manga nuu. Le Samoa nei ngalo. O se polokalame peo na Fiafia. E a wai aonga mawalulunga i le tunu o e wha ilo ai se tū langa wha tauvanga. Siva ma pese wha leanga nuu. Wha pēr tala wha kone seti wha te tau i tala tuu o Samoa. O le asotolu se furu o le masina nei o Aukuso. E amatai polokalame o le vāiaso o Mersina. Ai wha moe mai ai le asolima o le masina fau o Setema. Lea e tau alunga le sa ilia o se tau sala o Samoa. O stasi o polokalame tau tā alonga wa amata nei o na wha ngā solo. Mo o le vāiaso lava o le whaalinga o Mersina. O le tāmiro sanga kirikiti wha Samoa. Lea na amata lea songa fua o le vāiaso nei. O lo wha ngā solo le tāmiro sanga o lea tā alonga i upolu wha pēma savai. E sa idi ai au pito i lunga i tau sini o le sa ilinga o le Siompini, i le vāiaso e amatai le Mersina Festival. O whailoa le pūlenga o tangata tā whau i se pepa whaalau i loa. O le fionga i le pālemia o i o le teitei whono, o le komiti o le Mersina Festival, ai sui teitei whono ai, le fionga i le sui pālemia. Wala asia le au nanga le mtanga luenga o leo, whare pui ma le toe fuata ina se isi matati a ilana tautua. I le leo ina lea ia malu o tua o i o lea tunuu. I le tatala ina o lona ofisa fau. I le malai wa lele whaavao malo i whale olo. O le ngata o le ofisa e tautua ina i ngā luenga o le pui ngā o lea tua o i mai uta ma tangata malanga mai fafo. Ai ua wha o popo i ai ma le tasi o au nanga tā ua. Mo le su e ina o nā koti po o fuala au whaasaina. E ala le wha o ngā leo te i whausa songi wa o au ina lei. O le whainga pāanga le malo Samoa ma le malo au Satalia wa awala mai ai le vesoa swani. Wa whaatu ina i leo ofisa i le malai wa lele whaavao malo o le atunuu. O loo tau nu i ai malanga mai atunuu ese le langi. O le talaina o lea ofisa i le solua o le vai o sonei, na wha leo ai le whaafitai le minister mtanga aluenga o leo, whale pui ma le toe fuata ina, le fionga i le pālemia, i le sui o le malo au Satalia o na le o muta le anga le leipea, i le pui nga malu o Samoa. O stasi of Soswani au Satalia o te talafo i le vai o sonei, o se whale tere i tuana i mato po o se warehouse, o avea mano o fuanga wha leo, wha tino ai ngā luenga tau fiso ta inga maisi au nanga masani al mta ngā luenga, leo lo wha foe i le ofisa au tui a pia. O avea lea no fuanga i wha se i ai ngā luenga pe ai ai nisi fuanga i wha tino, ele mta ngā luenga i le lumanai, ai maisi o le au tū lava, ia iai se no fuanga i langolongoa i le tau tua o lo wha tino, mai le no fuanga tū tonu po se pack-up warehouse. E hawa no le no fuanga o le malai fatu pāko lo whaafisanga i nei ma le whalitani malo le tānoa tu sistala. Ma isi pisi nisi o lo iai songi leanga i lea i muli nuu, e au noa ma se totongi. Wa whailoa lau tele lea tūlanga le mtanga luenga o tā alonga malanga o mo le Fiafia o tangata, e awala mai le ofisa so upo le malo. Ina ua lipo ti aile totongi o le whao ngā ina o whale Samoa la i te le 11 o na fausi ai, i lea no fuanga o lo i le tu i sifo,
O le makiti fau I se valalo, ma le maonta o le to'o asala masina o lo isongi. Wa whailoa le mtanga luenga le whao ngai na fua au noa ma se tutongi le noa fuanga, ma isi vaenga o lo iai. E pe o fale Samoa, ma le vaenga o lo tafu whao ai whana witi, o se tūlanga tā ua tele ina ia iai se noa fuanga whapea, e malo lo iai tangata lau tele iso se teimi o le aso. O le whailoa e tangata whainga luenga I se ripoti o lea mtanga luenga, o le totongi o le whao ngai ina o le noa fuanga o se sasi. Ma ua wha maua lalo ai lea tangata whainga luenga I se wha matalanga ua ia whaia, ai lei wha maunia. Stasi leo no fuanga e wha o ngai nisi o pisi nisi la iti, e wha tau atu ai alato o loa ese, I teimi o aso wha irunga ina e pe o le sao whanau, po le lotu o tamaiti, le aso o tina, ia wha pe aima le aso sao tamai pe o na tapena I eile atunuu I le nei wā yaso. O nisi foi o sao ninga ma mea whaia mtanga ruenga le malo, e masani o na wha o ngai le no fuanga le malai Fatu Park, o se o ngā ele tanu, a wasa le aise no fuanga wha pea sa iai, I tausanga I tele ua mawai. I le savalia I nei o se furu ono tausanga talu na amata I Samoa, le porkalame whai tautusi le ofisa le malo Amerika I lo tātu o tinu, le American Corner, o lo whaafoe le vasenga o whai aonga pisi koa le malo. O le aonga tūlanga lua le fio anga o matau tu I whale la tai ua mua nei lango atu, I le porkalame. E pe ona sa sia le ampasa o le malo le aonga tūlanga lua le vai aso umawai, e fia mōli mawina le tūlanga lo whaafoe ai. O se porkalame e mawai tusi whaitau, e whao ngā e whanau e whaale le iai le whaitau tusi, ai mawai fo ia o onga I mata upu ese o lo latu wa o ina, I to tonu o le aonga. O se porkalame fo ia mawhai e ona whao ngā e wha une atu tusi I whanau latu te whao ngā, e pe ona whaia lea tūlanga I le whale tusi wha manatu o nere soni e pia, le no fuanga na amatai lea porkalame le tausanga I lua afe se fulu. O mati o le tausanga nei na te tala ai le toe whaafo wina o le no fuanga o lea porkalame, o lo I le whale tusi wha manatu o nere soni. A o le I whaalau tele atu I tua e pe ona a wai lea o ngatūlanga lua, a le fio anga o mata utu I whale la tai. I le tātou motu I savai o sa le longa, o lo I fo I le no fuanga mo le lava porkalame, a wā whanau wa o uina o le tātou motu tele I sa la whai. O tala I o le nei aso, seifu. Pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua fo iso walo I singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faiste fofuanga I ta pena I lo ainga mo lo longa. Tala noa I lo ainga I le mea I whai pe asi I tia le vai au ta folo fale. Tu au meta au e se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga I lo ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. O le Samoa Realty, ua whaatutuaina I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifulu tau sangala na au nanga. Latau te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi. E o I le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafso tai le telefoni, o ono walu lima, lua wha walu wha lua. O ono walu lima, lua wha walu wha lua. Petanga I ane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Ua taunu umailo reta I le fale, I le te au le tasi I le vaveau. No leka, o fia sa ei ai. O le wakare kasi le vaveau whakoa e kaungu umai le fale. Inga e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa ei ai. Sa uia le fale mai malo uso, e ke lo fo e Kansas genge ai le wa e mai fo I. Ngau vili wha akoru aku,
Ai sanga le kari ai lau kelifongi. Si e kilo nge fo i mi skol nga e vili mai lea. Ia lau mo moe mo li mangava si au whangau. Ia le fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lau pipelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangalo mai au. Wa o mga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani ili mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai ele swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua. Wa o maua le fsasoani e fafoa ilo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veli le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua. O walu salau lua tase lua. I love you, husband. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Se football fitu minuto channel chula se football lua pa tonu afika le uli. Nau fa fong bali tatu wa tunu le tau fasala wino tatu tala ia nei uli. Peo nei le tau tupa le ranga le fionga ngal mana tipi au tanga vaia. Tatu tala ile nei fo ia solulu. Tale tula fitu le afia fina nei la mfata moli ati ante oe. Te mota malulawa tunu le fafinga luenga tunu le tavale. Le tau tupa le ranga o tatu tala mai Samoa le fionga ngal mana. Mawala le si fa ponga le so tai au tali tu le valu. Atongo fia le sul mele lau tau fa ma fa fole nei aso. Ile malu lu le tau pe nei tato. Ayal tato ngal tato po kala melo manu wi le lo le tato wa tano. Toi fa malo tu nei tamam tina matu mo to malawa. Po kala me tangata matu lo fa tino ina fole telo e kalesia. Mai se ni so mafutanga. Malo lo sai malo fa malo los. Taua nei po kalambe mo nei tangata matutua o ese mai eila to mole fale. Ai o atu e faise fa malstino, e o atu e faise nei vaepa. Ia masi o atu fo isi itafa fao nei tamama nei tina. Ai ai ani so ila tu ele mo fai na malanga isi atu. Ia no fa la tu le fale fa longo le tio. Ta lo fai malo fa tai vi ele le. Le silim tau le mau le malo si atu o mo fa malo longa le tu ia tu o. Ia mafia o tau tamam tina. Awana i tau mafau nisi a mea. Nai ei tamai tina i marolosi e mafau telo me whai a inga. Ai maisi o whaalawelawe a o tātou matutua. Ai roa lo whaalawelawe. Na le pau ale mele whalifatonunga tau i whanau. Ia a mele saonga leo le whaalawelawe. Ai sefe la oi pensionga. Temi nei wa uma o na whaile tau ngā luenga o le tausi. Ale temi nei tamaiti o le angai mele whanau e tausi o tau matua. Ai lo le kausia ko o ki ngā ko e whai ku kai ko ruma tō whangau ai mangau ko e kausia ko e mau kou. E ai whanga ka pension al ko i malo makua o fia o iei kou kupe whainga luenga ai. Ia le ngā. Ioi. Ia e atoe angai mai tātou matua, atoe angai mai tātou whanau e tausi lo ta mamal tina. Whamalo atua le tātou pokalawe nei te maleoli. Whamalo atu le kalesia katoliko ina i whea i manukau. Me le i le sunga le whawhengainga, sunga le whianga pātele wharamaiko. O le sola na whalongo, o aso lulu uma, e whamia whailatu whamalastino. E anga i whailatu sumpa le tale tu la se fulu, i ana whailolo latu pinko e vai. Ia vai le maanga ia tini. E o atu ana i to ina manelu matua. E o atu lo matua, e o atu foi matua ina. O ia lengo fongofa foi ko ingali. E o foi la tu e mana omi. Ia me se kamanga foko akasi foi la lea. Nanga o e kalakala ngoi o wala bo molo ma ko e kalakala ngoi. Ia e fa ia la ko kala ma kalakala ngoi. Ia e foi la nisi e kalisi la foi fa ia po kala metanga tamatu tua. Le ngata ina ta alo le pele ka alo le komingo. Ia sfaiange ia me tau lima na ilo matua. Ia e so atu maritu ina whakalangoa lo makua. E alu ala le limo lo makua fo ile ilanga akola era langa. Ia po langa idi la langa, po langa kiki furu moa, po langa pali. Ia lai whakalangoa re koe ina. E ia le wakalangoa koe marenga koe. Lua se furu minito tia dele jula se furu lua. Ai manga ia koe whamanga kudua kala ile hasi. A whapianga ue ngofu kua kasi. Ia lui ngai kala ngoi ngai do makua ngā whako kere au. Ngofu to atasia ina. Tala no ai. Ile vau ia le ngā mea. O koe ka whawhau ngai alo rua. Ke ia le ima ia oi. Mea tāua o le ewa. O le fia o tau mātua o le mea siri nama tāua. Ao tātou whanau vai whale velavenga wanga i mai o koe whaia. Patalo fatu le ia vaanga le oli a miu a mosa. Walo se fumanui a patalo fatu tātou pokalabe le whalangolongatu tātou tautua. Whawhawina tāni elu patalo fatu malo se fuala lau lei. Mika tū lua mātango fia fuale nei aso. Whamanimole. Pe mawhai ona toi whamanino mai po ai e mua mamoli le ava. Pe a whafsanga i Samoa ni sa wha. Mana ia. Le lau tanga tusi de le ilalo la fisiri le amika. Ia ono whaoina le tātou pokalabe le vas fau. Se manisi neo i la tau a tina taulang ni whatalofatu nei te melauli. Whamalote a Miriama Fonatia, whatalofatu sina leo malosi fola udelei. Whamamalu uta perese, whatalofatu takta whasavalu whatalofatu nei te melauli.
Dei malawati luas fululua menega tele jula sumalua. Fiafia ngai musika su filoi. E tau tua le Fiafia Mai tau tuina tatu watulu a lo fatuai mai tau. Na lo maua mai malo longa ole nei fo yaso. Tono la tu farfenga luenga. Shiva mai Shiva tene Shiva mai tene Awe te onome ile fanga otanga Lue tama Lue mai le musica Shiva mai o soy lunga Ua ova ile masina Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la upanga Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la ona Lalo mai tene Lalo mai tene sese Awe Ua male Manaya loa fufele Fa'atu pati mai tama Fa'atau pati oso ilunga Awe Ua manaya Vai mawa oe mama Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la upanga Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la ona Shiva aka oso ma fa apa Peyo e ua lega low ile Shiva fa Shiva mai fa apea fa kamilo le ofu pele apango ile le lau pangai pula ai po ilo maka Shiva ile bit le ua ifa apalengi o bai kule Sela ilunga ole pese Shiva mai ma ke Shiva ma e kilo ile vea ile malo pipo Oki ai loko alua gale e suki ako oe ile video Shiva tama Shiva tene Shiva tama Shiva tene Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la upanga Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la ona Shiva mai tene Shiva mai tene Awe te onomea Ile fainga otanga Lue mai tama Lue mai le musica Shiva mai o so ilunga Ua baile masina Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la upanga Shiva mai atata Lue mai ua onomea Ua manaya le musica Vai o la na Liso tatu wharinga lu tauno mai lunga le tatu tautua. Awarenga li enjoy manatuana le Casa Pets and Appliances. Olo whanga solo le telo la tu pau I la tu seki moenga. Seki no foa TV, telefoni ma le telo la tu loa. Whailo I ena e whanga le radio Samoa ma le tatu tautua. E maua ai se pau ma se mea lofa ma oi. Afione lo le 555 Great South Road inai o Tahuhu. Po le tolu fituiva Great North Road inai Henderson. Pe te tango lau telefoni na wa ulele over se lau lua lima whavalu. Over se lau lua lima whavalu. Ona e tango le omi atu le numero lua. Tala noa toi o Tahuhu. Ai omi atu le tasi pia whapete North for the West. Inai te tala noa toi le Henderson. Aura ngale atu ai. O sa ili se sa mo oi male inga. O le Enterprise Motor Group mi manu tau. I manu kau o lau fale ta vale fa moina. E tele ta vale mātango fia te whiriwhiri mai iai.
Tele fo le sosani ale au fainga luenga mo oi mo se taavale e tala fiangai. Suma lo le lima ono fitu Great South Road i nei manugau. Pe asi fo i lunga o penga te whailangi i le enterprise.co.nz. Wala wane le over se lau lima o lua tolu wha. Over se lau lima o lua tolu wha. Telefoni vili fua i lei se piri alwai. Alai tala no aloa lea i la unanga mal tautua le tatu Enterprise Motor Group mi manukau. Sa ili, filifili, ma abe loa lau tavale. Awane ngalo saulo minga le tatu tusi al songa male vau filifili. Tele wharupenga le atunu alo itono tatu tusi ne lua. Tele le oa le ngana le tatu atunu alo iai. Wala mole tatu telefoni lua no lua tasi lima vitolu lua no lua tasi lima iwa tolu. Pete savali wali mai le tatu tua tusi. O le tolu patolu ono Hopola Avenue ne imanu kau. Mo ila tu fia oka ne la tu tusi lungo penga tawailangi. Tanga iane le shop radiosamoa.co.nz. Fitu se fulu tala le tau tatu tusi lo to iai. Fitu se fulu tala le tau tusi. Lua 10 minuta tele jula se futbol lua. Fiafia nga si fifilo il radio sama bakal Fiafia Mai. Awalo fatuai mo la tole mo ni malo longo le pisi telo la tu ngal wenga. Pa malo ti ante auto malo lo sai. Malo fa malosi. Pa malo ti ni so tatu pa anga ilungo tatu pokalame. Rose tu pola talo lava le fata sia tu nei. Le lo fatu ya latina tu pola malo fo. Talo fa lo fatu so latina. Alo fatu lo sunga bal fatua mese ia le tatu ainga ma futu bai lunga tatu pokalame Nicole wea pa talo fatu ni vai ngalauli. Ia le to telefo ila to lo pisi ngalu ngale so. Fai malu to faiva ai mese ila to le nai ma futu bai lunga la wala ia abita bale. Ia ole tu alalo lava le tatu tautua ma le tatu pokalame tautua na ma oilo saunga le mu vai lo fau tauta vai le fau tauta i lunga le wala taula le lei ona fau tauta tātou kia mika fatalo fatu ua faisi moe umitelo tātou ai ono le malu lua le atunu ia le se mo iai pau ole mea ia e mo le malu si ma e usu le teimu lau ngaluenga Au alo fatu e mo le anto umala walo mafuto bai ngalunga fa vai tai. Ma lo ngo ngalue. Uilo ma fau ne ia faina. Le mave ave le fuona lo ita. Ile va ava ai mai fua ilo uaiga. Wa mai tauleaga ai ole fale agaga
Fai mai ua mai ma ua lo fai si o uaiga. La vea fua o foaga ele I fai misa. Momomo ai lo uloto na I fana ua faina. Fauntu aga mo utole au fai tatala. Ai loa se me afesili mai lo na mafua aga. Ai leo ane lava ma e fa amaga. Ai lea faina hawa ue masani ai lava. Ai leo le poto fa apea ua e mala malama. Ole lo tomawa lalo Tātou whawhiwhianga le uli. Upo le pese tu le ola whai te tala ma loto lea. Upo le pese, ai o. O le mea le waka whewhianga I hoi. Lunga I au penga ta whailangi o ka o kai. Ke le lau whai kakala. O le au loko le anga rinchi. O ka te, o whakwai fo. O lunga I au penga te whailangi e makau kia. Wa whai e lesi lesi. Wa iei ale me wale whiwhiai a ku urunga Facebook. Iei le me wale whiwhiai ku urunga Facebook. Wo ale auntie ma le anko wa ku urunga Facebook. A o mea le loko I whale. Mea le loko I whale. Mo mo le ku ure mamalama I lunga. Whai e iale ngei mare ngā. Ai se isu e sue foi. Me la lea wa manko foi tatou. E ko ura se post I lunga foi lea se whamtalanga foi lea I lunga ke wa ai la leo ko mengi. E ko mengi le malama ya malesi. E alu waku le malama malesi. Ia o al tatou fai ngā malo nei taimi. Ki nganga. E au mai mea le malo. A o kako wa ai ei. O ka se ngasu. Pai aku ai foi. Ori sa ore upol pese sori. O mole ola fai kakala. O ai mea laua ia o laua fai fai ngā malo nei taimi o kala o ia o komeng e kuange lo le posta le lunga fai ngā malo se mea lai fai ia komeng ia kulea e saurore komeng ia lea se sau se faupunga le o fai ngā malo komeng I le malama ko ia malesi ia o le fai ngā ia kongi I lunga kongi I lalo kongi au kafa pero iau kafa nio kalu ai kako se ia foi lá se me lu fa ngale fa pe se me ku ko re kalesia ku ange lu fa pe se abange lu foi lunga se kuskusinga lu se kalesia pe a me ole kalesia le wa ma ia ka bailar ko menya lesi vai de ko menya lesi fai de malama ya le kalu vai ole I fala lata fua a ilua ke le malama aua ka fiofi ngale full stop ka ua poki vai kai o ka se halwa ka fale angala ko walaki okay vidi lo ya ango ka Facebook le no po fi abi ku fam kalama pe abi po fi akuskusi wala ke le Facebook le fai makoma anga fe anga le ngi le Facebook o ko binga fe o ka se kuskusinga fa ngusi pepa fai mai ma lo fai si wala ke le ko kongia ia pe fa pe o lo kauso fo ki nga o lo kauso o lo ka ko fa finge por ko ala wa kusikusi ia e ku wange le lunga va pe ia fa de le fo lunga si fai ka o la lang vai vai lo de lo fa ya ke o la ba ia ko sa wa ngofa o maka wa kulo vai de me
Ako kalongo mai sia ko inga mai si lo matua ngai wo fu ia masangia ngai vai mai ya ki umako fikau si opi mai titia. Ole ha fo fenga le misa le ngai fai mai fo si so pe a misa un ngari fa. Ia ola le meu ko. Mai manga ia fu ia fenga ngai misa. O fa ya kwai. Aku kawai misa ungi ko la wele si les. Ungi ko fa pe aku le si ame o ya ma. Ai kamar ko inga kango la kango lo maku fai. Aurelei. Ko inga aurelei. Ai o ke fai ko inga malolo, ngalo malolo ai le chau fe au. Ya ngo misa ngal vai kai mingi. Ua fa ya ngi maranga. Ya langa fesi di mangi ko inga mangai o maku e vai va. Mako fa kawinga fo inga le mako siopi o itos. Ai mai le po a upo le misa fa. Ya ko ke lo fa ko fe ngi upo e kau ai misa ai ma fa ke le misa. Au o ke mea wei kar ko inga e pauale mea ia por kamalo foi pauale mea o finge de kinga fa ia la au de lei kama au de lei ai o anga nga la kun mako fale la kila ki mai ya mal tama au ke fa vivesia paualo mea fa ia le lei ia wa de lei nga o anga nga la kun mako fale ka wa nga wa lo kamamro ki Manao iviga ai le mai fo iar ko asar ko inga la fo ila le ko lo makua ia pe ka mai fo lo makua o ke man lo makua o ko inga ia o ke fa vesi fu o ko inga pa wala me lo kalifide mu lo makua o ke mai lo makua pe o wa ma o le nga yo fa se fe au ia pa wala me kalifide mu o ko inga fa ia la anga le ia o le fa inga varia lo e tango fai kinga kinga finga luenga ngale ya kale ngofo ke le varia lo ai sa ngia malo e se lo kwa ngale ya we manga ingi e se ya fa pe melo makwa ya yo so fa kama ya nga o nga ko ka usanga ke makwa ya e ata mai foliga awoya wanga ko e misa fanga le fa mai ia makango le si la lau le si ya wo ai ponga le ai ngor ko ingo wala lau ia langa fa penga le sei fuanga male o langa le ka ko ke o lai o lo le fiafia o ka sa nga suat ai ka mai fa se me fu le ke loe e su yai manao iviga e su yai ia fa pe o ke mai sa wale ngei male vivesi ko inga ia o ya lo makua kali de mu ai nga o ya nga o mo le ngi sida e fa ngoi de vai ke ka eli ai atala no mai sole ile fale vai lo ya pa de umar ko vivesial ko inga ala mai ko inga nga fa kai dia nga fa kan yang nga fe lo makua ya kami nga o vai ko ya wa maka nga o ifo na lo maka vai merkalo makwa arko inga wa o inga la ke falon ko wasui de o ker ko inga le ker ko inga ya la foi mai o yanga ke makapuiki o yanga ke ngofo makavari o lo maka ya o wa yo ke lo foi ya oi ya ma swing o ke ne vai mai uru kula nga o yanga kula lu malo uru ai le o ke o nga ngai la ku va ku lo se la lo kamama ki nga kalia ya vai pa por ali ko inga fe nga pa la o ke nga ia ko di ma fo for ko inga o lar ko inga por ali ko lo makua o ke fa ya ko inga nga o nga la ko fo for ma ko fa le fi ku ri or ko vai tatala Awe nga la ka wa nga lo ke ha o nga. Oi, ko fa manga ko ya le aso ma. Ya mai lo ko ngo fo far ko fa le o ya nga la ka wa nga me kan ngo fo. Ya nga umale lu misa. Umale lu misa ko me ko inga ya bola nga misa sa lo far kame ai. Sa lo ye to so ma ye far kame ai ma maka ai fa ka. Mas eu mai songi mai ala fau ia le. E wa vevengi ni vai kai mi. Wa vevengi. Ia o le vai fa mole mole. E vai va kamol tatu wa tunu le ya oli.
Dois fulu vale minute talo le Julai tasi. Alo fatu mo se o se apel amo. Ia mal tofina talo lo mafuta mai na fa me do vele fa ka mu woko. Alla mal fala isala elu ka. Alo fatu se o se ia pesa mi no mal le malolo ai masi. Ai sa wa. Ala. Nga uma fai nga o nga kali o mengi silo kere o lo la fa. So ya ko ke fa so ma ya nga misa. Pai ko misa. Pai lembu la oli. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Hola le name out wa fai lo tama. No malele matala no aga. Ai se mulo so mai lo ai fa for honey, honey o te umaleala. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Yeah. Come on, come on. Tau ilota malo nei manaoga. E gata lava ya le tau fapo. Ai apa mai loi mea fai galuega. Ele umina o faia ai eva. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Here we go, here we go. Oye le toia ina se fai atto su manatu. Levana utami lo sue solo sa upaga fa afu. Ana le se no lo to figa le ne la volte no foma ita. Se manu o utago atu fa aliwana iona foliga. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Se lo alofa lava suga yo mata. Na laina le fewa ilimo lautama. Malau pui pui lava le tu la pono. Se vanu ua toto lo fa a solo. Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Seu teu fofo e sole alofa. Honey, honey, ia te amo. Oi, honey, kiss mai a jau fa umale ne yaso e manga ia. Just my family to tell le July tasi fa talo fa tolo si Anjay. Ro mafuta mai le tato chemist ina I takanini. Ia o ngale o kamarikelo fuala yo. Ko me lo wal mo pepa ma ia nga le ko pesa mingo. Pa ngau fuala au ke ari o ia che o kamainga I fia. I takanini lae seki marka malo. Le alo fatu mole sunga ya Benamina. Benamina malu fa tele mafuta mai lunga tatu tautua mai se foli team. Ia le nau mai ala tu pokalamina fa fitu ma palaua ma lo lava le orsai ma lo fo le toatai ia vi ia le li to so fu tautua ia mai se fo le tautua no le tatu wa tino tabela wati le to se fuma tolu minute talo le tu lai tasi Talo fa Samoa wa ule ne yo kas futialu a wal suia le ngila wa le kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela a E whaingo whielo wōlanga, pe a le leilau wha Beritania. O te talai na nei awanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Wellington.
E tala fea ngai le Dina Speak, e fisosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whātasi, lua lima lima, ono fitu whātasi, petana i ane i le upenga te whailangi. Info dinaspeak@twa.ac.nz. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le taro papitoa nao le limatala tu tongi pia whaonga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni Fiafia Mai. O loo awanofo le taro direct transfer ti posi mai ai au tupe le taro account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la foino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tutongi ina o pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni nino no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma i tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le Fiafia, o whaasoporia so se wahenga New Zealand i o tātou lala, o lo awano fo i o tātou ofisa i o taro mamangele, pe whaongā le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa i lutaimi, ai siri ato na whaasawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Varselau, o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Au kilani i saute, o sa ili se Samoa o e malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale wha moe moina. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asies fo i le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Tau mō le aso. Whaitotoa vātele. E tau i le mālaia. The wide gate that leads to hell. Mātaio, mata upo e fitu, o le foi upo e se fulu ma le tolu. Ia outo ulu atu i le whaitotoa vāpiapi. Awa e vātele le whaitotoa. E lau telefoi le ala e tau i le mālaia. E toa telefoi i la tou o e ui atu ai. Whaito toa vātele e tau i le mālaia. The wide gate that leads to hell. O le whaito toa e vātele. To e lau tele lo na ala. Lea ua feta lai manino Yesu i lana launga. E ese le toa tele o tangata e ui atu ai. Ai o le ala tonu walea e tau atu i le mālaia. O le a lea whaito toa vātele. O le a lea ala vātele. Ua feta lai i ai Yesu. E whaatatau le whetalainga a Yesu, i le tangata e le o ola, i le o langa moomia, e tatau o na ola ai le tangata, ua i totonu o le mālo le atua. E pei o ana o onga tūsao,
mō le tangata, ina ia ola ai i aso taitasi. O le launga Yesu i lungo le maunga, e pei ona au maia e mātai, e whaatatau i le mālo le atua. O le whaito toa vāteli, ma le ala lauteli, o le tangata lea, o lo ola i se o langa whaamāua lunga. O le tangata e palapalalo na loto i le au tilo atu i mea le lei, o lo whaia e le isi tangata. O le tangata fau le anga i le isi tangata. O le tangata whaatupu māsenga i le vā oso, i le vā o tangata. O le tangata ola tusi lima ma wha masino sino atu, ma tua i atu le anga i isi tangata. O le tangata e ola tau i masui. O nisi nā o i tū a inga whaito toa vāteli, maala lauteli, ua fia tangata, e ui ai i nei aso. O whaito toa vātelena, maala laute telena, ua toa tele tangata Samoa, e fia e ui ai. A o le whaala velavi, whai mai Yesu, o le ala tōnu alena, e tau atu i le mālaia. Samoa e le anga le whaito toa vātele, ma le ala lautele. I to tōnu o lau whai ngā mālo, i to tōnu o lau nuu, i to tōnu o lau e kālesia, ma to tōnu o lau ainga. O le o langa lena, e mana o Yesu, aua lava ne i o tātou wolaina, i aso taitasi o le nei o langa. E mana o Yesu, aua lava Samoa, e te fiafia, e ui i le whaito toa vāteli, ma le ala lauteli. E toa tele tangata ua fiafia, e whaatino le ola whaamāwalunga, le ola tau i masui, le ola tau whaasausili, le ola tau whaaleanga, ma le ola whaatupu māsenga, i le vā maisi tangata. Samoa, ai a pe a sei e ui ia i le nei aso, i le whaito toa vā piapi, ma le ala lauititi, a wā o le ala lena, e tau watu i le mālo o le atua. Tātou te tāru. Whawhetai tele le atua, ua e aoa o mai i mātou, o le whaito toa vātele, ma le ala lautele, e tau watu i le mālaia. Aoa o mai i mātou, aua lava le ola whaamaualunga, aua lava le ola tau masui, aua lava le ola whaatupu ma senga i to tonu o ainga. Fesoasoani mai alou anganga i a mātou fe au manga luenga o le nei aso, e tonu malele iai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amene. Lo uali ie uatu pulenga luenga. Lo uali ie uatu pulenga luenga. Ua ofa alongo ilenga
tula I tua fafine tau pati O lea solene songa le mua I so mai atili I leta venga vai Soy tula I mai Soy tula I mai Soy tula I mai In this update, young people and certain regions are bearing the brunt of unemployment. Stats NZ data out today shows the rate increased to 5.6% in the June quarter, the highest level in 11 years. Herald Editor-at-Large Liam Dan says unemployment in Northland has hit 8.8%. He says Auckland's also tracking higher than the national average on 6.5. Consumers in Auckland are feeling very, very cautious, and that's all flowing through to hospitality and business and all the rest of it. A call for witnesses to a violent rampage in Auckland's Epsom this morning. Police are working on charges for a 49-year-old man accused of assaulting a woman without warning about 7 a.m. and then stealing a car from a person who stopped to help. Kate Rickard has more. Police say the man drove away, hitting other cars, then 3 cyclists, giving one critical injuries and seriously and moderately wounding the other 2. It's alleged he next crashed the car, then approached a woman walking dogs, killing one of her dogs. Police say this all took place near Ramfurly and Manukau roads in full view of the public. The Public Service Association is accusing the Social Development Ministry of making work and income officers less safe. The PSA says the agency wants to reduce security teams at 22 sites from 3 guards to 2, despite staff saying they feel unsafe. Joey Dwyer reports. This proposal's to have one guard inside controlling access via CCTV, the other patrolling. The PSA's Fleur Fitzsimon says aggression towards staff is widespread, underreported and normalised, so 3 guards are needed. MSD says no final decisions are made, but site risk assessment showed the changes are safe. And consultation ends next Wednesday. That's news. In sport, boxer Joseph Parker has revealed his provisional ban for a failed doping test has been lifted. The former heavyweight world champion says while he's been advised to say no more while details are finalised, he will be back in the ring soon. UK anti-doping suspended Parker after testing positive for a recreational drug last October. Former England Test cricket captain Ben Stokes is surprised Harry Brook hasn't succeeded him. Stephen Fleming's turned to Joe Root. But Stokes is mystified Brook wasn't given a crack when Stokes was suspended for a recent test against New Zealand. When I missed that test match, I was like, why is Brook like his vice-captain? I understood the reasoning why they were saying it, but I was still like, well, what message is that sending to him? He's vice-captain, and then the captain was not playing, but he's not captain. A e fia I loa pe ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pe le ono a fia ngō fia lo mau tai lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tua maota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo whisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
Pa fianga le fianga sangone pele fa fonga ba ia le nei foi teme le oli ina mai atu tatu telefone nai le ngana Britania fitu minuto lo tene le tula tasi le wa fat simbaila una foi mal tua le sunga tungsia le tatu me kakans mo tatu le ngatuno le vayaso tatu fa talo fatia tungsia malo si fomoria malo fode an sai tu te manga luanga pe ona ye le ya sulu fa si malulu ya lang mata fi la sunga fo I menanga fi fa talo fa fo la sunga li pa la por tau tayo po kalambe le Fiafia Mai ya wa por fa anga Samoa me tu fi le la langi la to fa pe tatu la ko no Samoa na yo tatu fi tu tuile manua fa pe tonu wa ke ro fa malo se fu manua fa malo tatu atu wa ke tia la nganga Fiafia le ya solo ngatono le vayaso le vala watu so ta ya tu tatu po kalambe yo lo malo si la valu si fong na vuwa mai foi na nga luenga sa fianga ni yasu ya me so ngasi sa fianga mo tol fa ngol yasu ya e moni informa oni se foi ni si tulang wala sa noang de ole la ve malo si to tu tong sia ane se tong sia le malulu okay ia se te tong sia le malulu e foi le malo se le tino tong sia tulong la vale fa tong anga Samoa yo ai ole malo si la toi malo si meleli ange ito anga foi tong sia toi tal malu lotu yo o mela nai mo ole malo si tong sia ele mai tong sia te ele mai tong sia ele si tong sia mai ia foi yo o ele fai masia kia tong sia fa mai ele fai le sia kia sia fa ngania yo lai malo sia ngai fa lo ora ave melu nga fa lo fo mai yo ia wa fa longa fa me fonga mo ngai ke fonga le pamu foi le pe to fa le po pamu pamu vai ai que cavale ai que cavale foi ele mal que pamu vai foi ele olha que viu não por ya pa le pamu le fa tanga foi le pamu pe va pe wa e sela ia pe ke wa sela pe por pamu foi le fa ngai mo le pope va pe o le nga fakia lo que se nenga I tangata oi que estamos mo que que eu do que ai mo la ia fonga mo mal pam e mai foi mai foi mane man ia sa ola lo nga ko mai pam lo ringa fonga ida ida be si la nga ke mangu ia ke lo fonga le pam pe to falpo le ango falong kwa mi le ngoma le pamu ke le finga e ko fa le po ya la pero la kala uri lo nginga la so kalo fa le usori ya ele ngoma tanta la to ia na ia me to tino ngai me ko ia ngai so I fuai yo e do ka ka la ia pamu le fa e do ka ko nga pamu nga to ngai e so I fuai yo palonga tu ata to wale finga manga va I fa ngal pam vai fa longo tanga te I fa longo I fa ngal pam fa longo ku tanga to ke le bai tino tu longo fa tonga I fa ngal pam o yo pe la ngal pam ngal pam mo ya fa longo foi le ta mu le ta vale I fa ngal pam vai ya wale le se vai mu mu ro yo wale le se vai mu le mu nga ku ngala ngai pa ko fa ko ya eu me si a minha avó na cola caiai ya la ngai de mua e mama wa umar kamanga o musto ele mua tongi ele mua ele ai le ola le ya ele mua tongi ale mali ya kasida nga fa ngale pamunga ya kasida kamole mal e lo ka kusa fo de malu se le malu kalo fa ya se mo io o me anga wa ya ke pamu vai to se pamu lima ya kamanga fa ngal pamu le pawa e ta e le kwa ngangi pamu lima kamanga u ke kele kingo anga sa al pamu le pawa ta fo ke kele kingo kama ya e foi a fongo mola ko via yo ya u fa nga kama le pawa fa nga kama le pawa yo ba ia nga ya ma I fenga fa nga de pam le pa a fa long kuro le la I ma le ta I ma ta le ai o tiki o ma I fa nga le pa o pe le pa ma fa le con ko yo
le ia ka ba fa ga pa mo le pa wa ale ia le pa ia fa se fu fa fa ia le fa ko fa le tino ma ko cha vai nga fa se fu fa e ka vi sus ka bani yo be silinga ke manguia ai me silinga ke manguia nga ke mo le malosia a vo te fa fo sia lo malosia via le ya sa no ia sa di sta ta bani ya so le la fa ta te la valo su te te lo ma to no fo le tu la le ruri yo le bi inga la me fa fo ila ve ati mo la me fa ta ia ta to ta pa le langi te ina mai lo se po ta to tu te ina la mo sa bo ia fa pe so ma to la vai ele le o tato sila ilangi ma le tato papa pe o po tato nu ama lo se fu ma ni sa mo le nang pe tim nang pa mo la le tato fa twai pa e mo lu mo sa mo yo na tulanga fa le pe ya ki na ne ko i pa malo ko se fu mo ni pa malo so la mo ni sa mo ya me se tato ni a te wo fa si na ma lu le ne vai tau la to ya pe mo le me le tato fa ta bali e te le tau tu lai fu e lunga yo e ma fai la fai mai tal sanga le te poni por el laptop yo i lunga computer tu la pa penga e pa u penga tu fai la ya pa nga mai tal sanga la to ya fai ma to ata dia tal sanga por lo tu o ki sili o po atu nga ta vai te pina le fa tal mo le ainga ya tu la pa penga e fi lo ta vai la piki ya ka la ta sinaku ya Waktu la u la tal sanga lunga online e sangil online ya fai fai tili ba tu ma to po to no au kilani po fe la vai fa tu au kilani e fai la ban tili ba tu lo sa i lumba lo morta po lo la po visi tu langa tu fa vale Samoa ta fa pe no fo fa pe no po tu au kilani ya fa pe si la fe tele ta vale tu fa ta ba ni me fai ana su me ta la mai au le lu se la ke me di strike i nei pa tu i man kau yo ni si tu langa la to ta vale le to ta no mai na kau short ta to kako ta to family bands ya le foi la to mo metelo ta to venta to yo la high ace ta to Nissan Caravan pe fulu no fo ta sil ta no fo fulu no fo manual to yo la high ace e tinani fo yo ta to mini bands o te la ta to vale o ta vale mini bands o ta to yo la Wildfire ta to yo la Toyota Alpha tato mini venture wa mia la de vai taula to ia mo ai no tele ia te nani foi tato SUV la Ford tato CX8 CX9 tato Holland Acadia pa per fo il tato Toyota Highlander ia te nani foi tato Holland Trailblazer tato fitno fo la po ia le moto no tato lo toa ya te nani foi tele isi SUV fe lolo mai lalo SUV foi hybrid tulanga pa penga to era RAV4 to inga isi lo moto no tato lo toa su mai mata la mai au pai lau pilinga ya te nani foi tato for Rangers to era Hilux to o le sita ko Triton o le Nissan Navara o le tato Mazda PT50 o to inga PT Apuia wa o tolo tato lo toa o mai foi no tutoring foi tele foi onisi ya tu foi inisi ta vale wa fini tulanga foi e to te kon balla tinu ele mana ta vale foi te ya ele la tele piki apu do pa ba no ina pa ila pilinga yo nisi tulanga ti mama mai Samoa ya mana tua ele ngalo lava esta to abu ni fanga le ingo ta to sanga le ma to te vai e lusa le to sanga momulo con kalakti lista la ina la ta vale ya falta we tong sia mana me ke trans te pa la ta vale e fai no le foi le buona fitness fai pu le tato tua pa pe foi le servicino la ta vale mo tolto sango mo le con kanate e fai pu to tato lo tua ya pa mama venga le tele mawaina e se sia ta tua tono ni tira ato na lo me cancela ba e so ni te tueta mai ona fa taulo ta vale yo wal me la to me ma tino la me le caventi la se ta ba so se falta vale la ba e le caventi 100% yes ale vinga tonu ngal fa ngai ngol spaingol ta pena ino tato tolto sanga ina bakwa to ina is just a just a piece of mind for you yes ile fia ole ile meti tu e ta is meta fa le tonu mai lo sa e ni situra pi mamla mai e foi beta to bi fi ya na su mama tal mai au le lu se lau kebe di stripe ine papa to i man kau lu se lau kebe di stripe Fai bal al tato landline ole oiva lua fitu lima balu te chua oiva lua fitu lima balu te chua ala te phone pe ai
o lua tasi pāpituono lima fatasi o lua tasi pāpituono lima fatasi papai ke la te tia malo mato no mo dio fai malo lima ia le tua ia mo te nei patu papa se foi la sunga te tia malo va te tele so to sia mo tatu ripoti mo le fani asa se fo mai maria sai fua ia le ole au namba tau le na tatu omega cans pe ona ile tau le sunga ia tsia mal tatu falta vale wan le o tasi fa fi tolo lima fatasi Olu atasi fa fi tono ni fatasi ia le tautua le sunga tung sia pene fa fonga ma ia i le nei foi taimi o le oli te bele wati le se fu mal fitu minuta te adele tula tasi mai ana fa fianga ia ona se mai la ia le watu fo iniso tatu pakala fanga solo pe ona ia tatu falinga mal pakala bala retole ola Radio Samoa. Taslima ivatol amo. O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger.
O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Manu maloi se pepatala o loa mo au whaataunga i le Pack and Save Ball in E-World. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei i aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa i le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi i Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga i le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers. Ta i se lautala o le aseina i aso whareile te tasi e ia inga o le rei whaabitoa se kia Digicel. O le Casa Beds and Appliances o le tali o manaonga i o loa e whaatotonga ailo mauta ini tau le lei toe anangata e mawai moenga ngao si tutono New Zealand whaapea se tino fōa o le potumalo lo laulau aimano fōa TV la au pese usa aisa masini tā lava telefoni Fiafia maisi a fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road i Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni ovalu selau lua lima whavalu ovalu selau lua lima whavalu. Au te whawhila i tatu atunu ma tatu pon kalame o le areto leola e le suafa manu malo le li whaola o Yesu Keriso i le nei aso malo le soifua. O le momuti moto i ono fe upe ono i whapea a o le ami o tua ma le loto malie o le oloa tele lava lea. O le upu mo o le aso le nei o le oloa e sili o na tā ua. A su ese me sili o na nau i eitangata o le nei o langa o le melea o le mau oloa o le tele o le tamau a inga ia i le soifuanga le nei. E leo se meleanga lea mea a e tatau lava o ngā kako whaikeke o na e tele whautuanga le tuspaia e winga i le melea o le mau oloa. I le tuspaia o le oloa sili o na tāua o le a mio tua. Nono winga o le a mio tua o le tangata lea e mataulo na o langa i le tua. O le a mio tua ma le loto malie. O le oloa sili leo na tāua i lumo le tua. Awa po le ale tele o le oa ma le tamau a inga e te maua. A whaia le ai i a le atua i lo olanga. O le me kupua e le mawhai o na e malie i le oa ua e maua. E te tuina nau pea ku inga ngau pea ma asosi pea kusa pe kele me iu lima. E le uma lo tuina nau ma lo nau pea. Wa vai la lo fai poi va fa pea. O e mana na o le fia mau o e mau i la tau ele fa so songa ma le mai lei ma tuina nau e tele e vale ai ma le angai o mea ia e ngoto ai tangata i le fa fanonga ma le malaia. Fa pe no vai atu e le anga le oa. But ai a avea masuia e le oa ma ave le oa le tūlanga o le tua i lo wolanga. O le mea siri langa o ngā e whai keke iai.
sa ia lisi aso mai e o la piki mai lo tali il tavale karu ngei la aku la piki mai lo kali le o ngai pia yu kaile Robert Louis ya mai lo mo kali aki o fe mai lo ka me ke ari de no fe siti fa ku ya ai o ka ko ainga o ka ko se ainga mau fa ya o ka ko se ainga mau ai ko fa ku skusela o ka mai ya ngai ka me ke la mo singo ka ma afa kasima ke le ku pe lo fe me ka ko se ainga mau o fa ale ai ele ka ku se ainga mau o a ta to ole ainga ua fa manu ina wa e ka ua ke me le mai o ka ko la ainga fa manu ina le tu wa le se me o ka ko le kai pe le se me ka ku ke le mau o fa manu le tu mau more than enough me o fa manu mai le tu ya tato ma o ka ko satisfy fo I mea ua fo I mai le tu ya tato a fe me kala la ka me ke a fe la me ka ko kupe le mau ri te kupe lo kule ka ku ke fa ma o akaba ya o kupe le kupe lo kupe le loku fo ile tu lo ku ya lo fa mai ai ese kupe lo ku ese kupe e fo ile tu lo e fa ya la ku sfuru le ka she ka ko mamangui ai tato ya o kila tau o lo wiloa o le malie o lo loto I mea ua e maua po le asinga o roa o ia ki oe a e maua le loko malie e ola I se o langa matau le tua fai mai kala le kua sekin men ngā o le mea na ta ua o le oloa sili o na ta ua I le lolanga le sili mo oe e a mai logo langa le ale oa ngai kumuai oe o le lalolangi nei ai misi a Yesu po le oa o le a mi o tua ma le loto mari e le mawhai onga e loko mari e pe a whai e ke le ola ma soifua I se olanga ma tau I le tua e whaafitai lo wa o mai ia te I mātou maua le loto mari I mea ua mātou maua whaafitai Yesu Amen. Ilena fire itato
ia vivi atu ia tātou i le lii. Awai le lei o ia e whaulava lo nā lofa upo le pese pe ona tawarunga atuai. Ia le tātou pakalame la reto le ola le nā mo tātou le ne yaso. Whamalo whaftai le tātou watunu le tali eino ne pakalame whale nganga. Tono lo mautu mo lo lawa, tono lo whawhainga luenga, tono lo tāwalo e mafuta ma yele ne whaiteime la uli. Ma le tātou o le tātou pakalame o le nā lua. A vele nei lui tau whale nganga mo oe mahau. Vea se whaasiringa malosi lau fo launga nei va yaso. Tau ina ngalu at pele nganga pa i o le tua, whalau tele lana upu fola, peo nei whaafonga iai ma tātou whaalongolongo iai le nei ia oli. Te pala wati, le wati leo te lua se futma le 5 minute, o na talo le tula e lua. Wanga i atu to telo le tātou watunu le toe whaowino tiu te mga luenga o te toe, o nisi fole na wa mana mga luenga o te taliwati mauta malawa. E niso le atunu e tapenatu mo ngā luenga lantou le Fiafi. Ia palisivi po le Fiafia nanei. Pa malo atu tatu tautua malolo sai. Sei fate e mo mua tua nisi neo tatu fasi silanga leu taunu mai. Ia ilunga fo le tatu tautua. Ia e tau foi ona no fisi fiele tatu atunu nisi o vaenga. Pe ona iei tatu pokalami a meise nisi o fontanga. La tatu tali mai vatu nisi neo tatu fasi silanga. Tātou whasilanga mbōmbole nei, mo le mamalua mātua uma o le unite a le masina wa aia i Sutton Park School. O le ata o toi au pa ia ma mamalu Samoa, on o pa ia o uma o le tofi. Ai whasisila atu i le awa tele ma le whaalalo e te tawai. O le awhaia le tātou urua i whonutanga, o le nei kuanta i le aso tofi, a sono lea o le nei masina, i le itu la i le afore wha i le afiafi, e whatanuina uma i e whatanu ina le tātou whanatanga i le aonga e tāua tele lau a waimai, a wā whamoemoenga uma au tō walo i le nei kuanta. Whamoni e tele le atua i tiute ma whaiva o lo tō whianga iai whaaftai, o le sunga le teitai, o le unite masina aia ma sunga i whai aonga. Le maftanga le nu o vai e sa whata, e whaasisi le atu le pa ia ma le mamalu le maftanga, a alo mtama whanau le nei nu o vai e sa whata e whapea. O le awhaia le tātou maftanga masani le aso tonai, aso valo o kuso, i le itu lai tasi i le uli, e whaia lea i le tātou no whanga masani, i le lawa o lutu manga mau, i le tuatusi o le Unity Place i Mangele. Te talo atu aima le nganga mo lalo, i le tātou maftanga e maise o tama whanau, asi o tātou nui au kila nei, e hawhia mai tātou nuti mea whatasi, i ama tātou mafutai, e le leilawa le tātou to e sea nu poto, e peo la le upo. Tātou talo i le lofo le tua, e tātou talo i alofangia i le tua le aso wa tō whaina, e whaasopa atu i alo tō soifua, ma so mātou wala vai, pe atu sai malona whinangalo. Mauriso whamtalanga, whamolmole, whafsota i mai, i le tai te whono i le telefoni, le olua tasi oiva 522, olua tasi oiva 522 whaaftai, sa inia e le laurua wa whono le maftanga vai e au kilani. Whasilanga nei la fianga sa palii. Whasilanga i le awama le whaalalo, mo tama whanau uma le fianga sa palii, o alalam papa au kilani Mautero nei, le paia laba lea a wale su o le tap au, whaasina le sunga le mali toa na whaalonga iai Samoa. O le paia laba lea a wau solii, su toa o le sao na lua. Le mamalu ingo amtua, a wā mango o ia maliusi ua whanua, ma upo i ante oi sa pari. E fia whamanatu atu, le tātou lotu whamanatu, o le tai au fau, e whaia lea i le asonga fua, aso lusu marwha au kuso, i le malu le kāna le sia manukau PAPC, i le malai o le whatu ngā titi, o le tuatusi o le valu se furu Wiley Road i Papa Toitoi, taimi amata o le sauninga o le whai le afiafi, whamanatu atu i le tātou taulanga e pei o na masani ai, whamole mole, e tau au ina mai i le tātou plate, a le ainga mo se tātou whamarastino pe amai a le sauninga. A lo whangia le tua, le tātou whamaimoe, mo moli atu i alo tō se fua, ma so mātu ola tātou whelo iai i le manuia, ma le whaala o tele, o le teite i whono, ma le laulau.
Kasi neo tātou whasesilanga. O le ato to ia le fiso mauna lau. Mātou te le toi whalo ina le a whaloloa i opa ia whaalalanu ngata Samoa. E lei se vave po o se poto na te whaapopo peto e sea se iota o pa ia lava e mai le vavau e o le whaavavau. Ai o le asu i tonu i le manto le niu, ma vili tonu le ifia mai na i le aunga ma le whaapongai o le nei whaasalaunga taua. I le awa ma le whaalalo e te talo atuai, ma valvalu sia ia o le la au, i suli ma feoi o le suafa se umanu o le fitu tasi, i lona fo iala i whanga le misa, i sapulu i salalonga. Wa ia i se langona o au nei, se umanu ana, se umanu sale lua, o le toe tangata matua o le tātu ainga, e talasanga inai o tō mamalu, tātou whelua i salalonga, i le lawa o ni neva se umanu au noa, i le aso se fulmoleono se tema, se o tātu soala upule ma whaasoa, ni o tō whingalo, i mata upu o ngaonga ua tūla i mai tonu o se o tātu ainga, e winga i nofo sa whaatino i le suafa se umanu, i le aso se fulo i ulai lua olu ono. E tali tonu e soli tūla fono lon whaatino ina, o le tusa mai unga tustusia. O le tūla fono ma le whamasnonga mamalua Samoa. Tali tonu o le ateita i atuai le tua lo tu se fua, i le aso tātou te whelo iai. Whaaftai le nei whasilanga, ma le whala le tele. Sainia e se umanu ana, se umanu sale lua, masuli o le ainga poto. Maftanga sa punao ai au kila nei. I le awa ma le whaaloalo, e whaasisi la tuai le paia o le tātou maftanga sa punao ai au kila nei, o le awhatanuina, le asolusu mariva. I le no whanga e pei ona silafia le PIPC o neanga le tūla sifulu tōre sifulu po le awhara sifulu le tai au. E talusanga tuai ma le nganga mo lalo, e mana umia lo tātou awai uma, ona ua vai se unga fo i tātou te le te mafuta. Ma lo iai i anim ta upu e mana umia iai so tō whiringalo, ma o lo ule awai mai, o le alea avea lea, ma ala e toi tolo po inai le whamoimoe. Whamolmole, whamanatu atu fo i alau la fonga, ma sina tai, a wase tātou, waso tō fonga taumafa, mo le aso. Ta talo pea i le atua tai, manuia iai lo tō se fua, ma so mātou wola e tātou te whilo iai i le alofa malonanga le lei. Ma lo whaala lava, sa inia ni whaasisilanga le te fono, sui te fono, ma laulaua fono le tātou maftanga. Ma liso whamtelanga, ma la umali telefoni, pe whaaso taiana le telefoni le olu alua, 5 lua tasi, valuiva tolu valu. Olu alua, 5 lua tasi, valuiva tolu valu. O le tātou whamarastino, le team No Excuse Sumpa, whai le tātou whamarastino i asonga fua umalava i le lua whawha i Stamaki Road i nai o Tara. Ai o le astofi, o le whai le ina i le Te Puke Hall i o Tara, i le awha leono i le Fiafi. Tātou whamarastino le se tongi, ai tāua lea le whai o lau whamarastino. Ia wale tātou whasilang o le mule au ngalo le tātou tusila wawhifiri ma le songa. Fitis ful tālalo wi yel tātou tusi le nei vaiaso lo toe anga ilunga le tau le tātou tusi o umal tātou whaptoa. Fitis ful tālalo tau le tātou tusi wala mal telefone lua no lua tasi 5 tolu, lua no lua tasi 5 tolu. Pete anga imali tātou tuatusi o le tolu pātolu ono Hopewell Avenue ne i Manukau. O le shop radiosamoa.co.nz, tātou penga twailangi po le meli na mwhai ona so taimaiai o kaisa tusi ma le whalor lava. Ia, nisi lau tātou whasisilaga. Awan i ngalo tātou sumpa fwele whaine le FFNA nei, i le tātou whare ia masani i nā i Manukau. Tāle tūlai ono le FFNA nei, ia le au wawa i atu tau mana i amari tau, ai tāua le sumai, tala mai au, whai le tātou whamarastino, whamawhanawhana i lo tino, ai au te maalili ai lava i lo i afu. E uma ena, ia wana o lo maalili, na o lo maalili, ia ai lese nga yo ingo whai lo tino. Tāle tūlai ono le FFNA nei, whai tātou whamarastino, le tātou sumpa i nā i Manukau, sumai na le whātā lai te tango i tongi tono le apa. Ia i te tongi ia le tātou whale ia le nai whale tātou whamarastino. Ia ai mole i tūla atoa e ke mingo iai, ke salue ai, e ke mingo iai, ia ma e kamoe mo e ai, ma e savalvali iai,
na e faisi na safasi nga malosi ia molu se fu malo loina te bela wati lo to se fu mal fitu minuti antalo li tulai lua ma solo liso tato musika si filoi te tole vede Samoa se fu mal lima tolo amo malo le tua malo le sai malo ngalue kiuta ma fai valo filimo le fenga mal tato watano Tawa ve faatasio faingata Fagalo nei mafaunga pe aisea Lea lo fana vea lea mataua faavae Ao nei ua vea mateu ua mamae Ama vai o timunga ua langi lelei Te aise le pongisa Nai loa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Fai le tonu e loa i le moni O loa lofa o lela o tu mau pea o loita Lea lo famoni e fa pena hona uinga Le nei la lo langi ua tumu i fa ao sosonga Ia te pataula i taunu ho manaonga Ama vai o timunga
Utasema nusa moya fusha wale ole malanga ayole vai mayalo ainga isi malala le masa tu la faina ele tu funga ua avia mama atuli manu au pito ilunga tau inaia manu ia funa oloa so fiafia funa oloa so fiafia Io e leo tai pa minu tantalo le tuna lua. Wa ufa longo fa me wa fa ipo ipo. Ai ke loi. Wa ufa longo langa i fo me wa te tupu i fo me wa ai ai. Mo fa inga wo ni vai tem. E alu fa inga wo pi e fa longo atu lo fa me wa alu le si to sui langa wo. O le va ve yang ku po yo langona. O le isi fa inga wo. E tua leanga ia. Tua leanga ia me whinga ua. Kama fo ile wa alonga kulo whamai ia. Lale wa koe sui ai. Sui le wa ai. Te ia lea ia le whamai. Le ia si kati. O le pula i le ola. Nanga ui mea wako kupu whapea. O ila tau wa. O pula i le ola o mea ne o whinga ua. Ai momo mea e. Whinga o fi. Ai loa ua. Wa alu alu au mo tusia lua whinga ua ua le. O le mawhai na whaua wina. Ua le mawhai o na whaua wina lua whainga ua. Au ala ia te o natu langa. Se upu maa sene le tunu. Tele i o sami. Tele manu o le vau. Whai e lau whiwhiringa. Ai a tonu foi. E lo tangata le nai whina ngalu i le atua i te lua mafuta. E iei te mie o loula ngona o lea. O ia tonu a lea. Ale mana ia o lau whiwhiringa whai whaatasi mari. O lau ta talo malau ana pongi. Ai mai sa tupulang talavou. E ta talo i lea tua. Po ia tonu lea. Wa ia au maia. Mo oe. Ai e ala mawutanga fo ilele. Wa alu le ta ilua. Wa lua masina. Tolu masina. Whaasosolo le tausanga. Te ia whanga mai e. Wale o koe whiwhai. Wale o toi whiwhai. E te leilo fo ere mea ana wha umi. O le tāua fo ina o lau sa ilinga i le li. Au e te vaai de au le lei. Au e te vaai fo linga. Ai te sila fia oi. E te tauana e vaai te tono le loto pe monia. Langa kei loe. O mafukanga lewe keimingi. Pa kwa e iloa le kanga ka mongia inga uolongo ngofo. I oe. Uso ole. Pa kwa e iloa le tangata mongia inga uolongo ngofo. Aore taimile te rua wheo ai. Ia ke vai a koe fōringa e. Makua ai akamai a. Whari mai o ngawinga fui e au le lei mo ngawinga la le lei. Malonga se lau pasene ne i te ua i ei se mafutanga fui le whape alu whase le muk. Whape ke walu e koe musu i anga ia. A ole tā ua i ole mafutanga mo le vai taimine mo tātou tupulanga talavau. O ia tātou mātutua o ngawa kou paspinko. A o tātou tupulanga talavau. A o whailau whiwhiringa, whiwhiri whaatasi maleli. Ta talo i lea tua fisosoani mai a te oe. Po ia tonu lea. Ia whai mai a le kari o ia lea. Ia o le ale me kuwai. Ta talo lore lea tua wha mautu le lua maftanga me lua whai ngau o. Ia ngā vea ia lea ta talo i liri i lea ngole. Ka are whiri lea ka ai o kai makau kia. Le tāua le nā mo le tangata matau i lea tua masa iri lea li a mai le tangata tonu mo ia. Ia o le mangu ia fo i ngā olonga ia o langa. O le tangata alofa moni le ahinga ma alofa moni i ante oe. Ma alofa moni i o mantua. Whiwhiringa tātou. Ia le kua i fo le whiwhiringa kākou lewa. Whapea le ngaua, whai ilangi le fo launga. Asi au kaukonga le ngaua e koe whiwhiri. Ia o kākou la i ringa me o whiwhiri. Ioi. O ai au akaua kui. Waka!
Ka ko la le wa pasi mai male. Male pasi da le Ele lá se me acau se fili. Ka ko ele fili de loko ai fa fili al maneira lá le. Ai vai po ia kere langa se lengi. Ki nga vai ia ko wa makua ai alua kalkalua le pensionga. Yo la kale me ngale kupu. Ole mele ka ko kinga e ala nga o solesi e alfa pe ia sidere wali o makengofo wale fa ilangi do fa ile marido o lua la mangofo ge mai la se de melang pensionga au ke ali o pensionga fa pe ia ngalo u al pensionga le di la ya mota to fo yo ma tu fili de le fo se mela ku ko fili ai wa nga fili nga ko ma ku ku Wanga fili nga ko ma ko pa wale me o le ka fa ma vai de le pension la ngole vai kai mi ngi le alu lama se de ngi Oka Inga nga fa ya kwa le fe kawi ai fa ya Inga nga fa ya kwa ko fu ka sanga vai ala fa ai ala fa mo po yo Ya nga fia fili que le foi so waru na kale voa saunu malu duai do ka ka fikai kai au pa te te sa molo atu no pele mo tatu maftanga ni aso lulu malo ale ngosai ka ku kari vai de vo umangi aso ya famanu foi le family le tu to maftanga mo to fa ya fonga mua le ta pena mai tu te mafuta le ni aso se pa foi ste me le fia na nei ya tatu fele foi asa taia ko kerins ka ko kala maka ku vai maka ko kari awa ke fai me aka Vai aqui o marangi ya songa fang vai ale le. Awa mawala ka aka wala vale. Aka lu fole fale a mola ka toast. Mala ka avoka fa pa ka ka la va ai pa ka lolo. Awa fa lo go fai po yo ke ka. Ko pe nga ya du ga ye fai po mo le la ya. Ai langi o es si au. Ma musa fo de ngani. Maria tele le ya solo fatela sabola tu pere so fo me Maria. Straight from